I communicable disease kan ti tikah i chawnh khawhmi zawtnak si. I tunai kan chim bantukin khan minung in minung kan i chawn kho. Cun saram silole saram kan ti tikah animal kan ti tikah a tampi aa tel lai. Uico zong si lai, chizawh zong si lai, vok zong si lai, ar zong si lai. Cun kan hrik kan ṭhah zong in si lai. Mah in khan minung pawl zeitindah zawtnak aa chawnh timi pawl kha si. Ti a hmasa bik ah person to person kan ti minung le minung aa chawn khomi zawtnak. I tampi kan theih balmi um lai. Zei bantuk zawtnak pawl khi dah minung pakhat in minung pakhat kha aa va chawn kho tiah nan theih tawk te. Zei bantuk zawtnak pawl dah um hnga? Bipu, okay. Takpher, okay. Cun TB, okay. Asthma cu aa chawn kho lo. Minung pakhat le pakhat aa chawn kho lo. AIDS te, cun ta mitfah, mitfah cu vun ruah awk ngai te khi si. Okay, hna si chawng su cum pitlang rai te. Okay, cun ta COVID, okay. Chungtlik aa tel dih. Ti atu kan vun chim hmanh ah pasarih pariat pi kan theih khawhmi um. I atu lettalo ah tam bikmi ah tlangrai. Covid lio kha vun tuak u law biakinn zong i pumh ngah lo. Zei ruang dah cun minung phat le phat kan i naih cun zawtnak kan i chawn kho timi kha si. I minung pakhat in pakhat ah aa chawn khomi kha communicable disease kan ti. Mah zawtnak kha vawlei cungah a tam tuk. A tam tuk khi si. A bianabia ah ka pa nih tunai vun chim i takpherh zawtnak. Innchungkhar khar pakhat ah minung pakhat nih takpherh ngeih si cun nifatin kan umṭi, kan eiṭi, kan ṭhutṭi, kan dirṭi peng a si ahcun takpherh kha lulun kan i chawn ve ko, takpherh kan ngei ve ko. Cun chungtlik te hna cu kan eiṭi, kan dirṭi si cun kan eidinnak, kan tawnghthammi kan tirawl a thian lo si cun kan chung a kan tlik colh ve ko. I nizan ah kan chimmi pawpi rungrul kha eidin kan kut kan ek kan tonghnak in aa chawn kan ti tikah mah vialte kha communicable disease kan ti minung pakhat in pakhat aa chawn ti. Cun atu lio ah tlangrai a tam tuk tikah ti tlangrai mizaw kha kan congh hna i kanmah kha kan tlangrai colh ve. Chungkhar khar khat ah pakhat a zaw si cun he ta kan i thlopbul ah pakhat kha a zaw ṭhan ve, pakhat a dam ah pakhat a zaw silole kan zapi in hmunkhat ah kan zaw tawn. Matikhin a kal tawn. I mah khan khuhkhan ah a ṭhami le ṭha lomi tikhin a vai dang hnga. I mah bantuk pawl kha minung le minung in minung ah aa chawn khomi zawtnak pawl si. Ti Obama pawl ah mah tunai kan chimmi zawtnak pawl kha aa tel dih ti. Kha ti si ahcun saram in minung ah aa chawnmi zawtnak pawl tah zei pawl dah nan theihmi um? Ka nu he ṭangfah rumro. Chizo khuhhrin khi cu no a dang si. Mah khi cu mah khi cu minung a va chawn kho lo. Pakhat simi cu inn ah saram kan zuat, chizawh te hna kan zuat, uico te hna kan zuat si ahcun mah i an hmul a pongmi E cucun an thurhnawm mah a haw le a rim le a hmul in khan khuhhrin te hna ngeimi kha an zual tawn. Ma ti tu khan si. Anmah lila nih khan cun an khuhhrin chizawh an khuhmi te pawl kha a kan chawn kho lo. Maw? Zei bantuk zawtnak pawl dah um hnga? Saram in minung ah a chawn khomi. Okay, khuaiyu pian yoga uico nih a kan seh si cun uihrut zawtnak kha si. Te saram kan ti tikah tunai hrik ṭhah tiang in aa tel dih kha mu. Fikfa zong aa tel. E saram kan ti tikah khan mah vialte khan kan ṭheh dih. Te fikfa kan vun ti cun nan lung a chuak dingmi cu raifanh rungrul kha fikfa in a chuak. Ma cun atu ah Hakha cun a um tuk rih lo nain tuilun ṭohkuai hei ti te pawl kha ngakchia zawtnak kha fikfa in a chuak ṭhiamṭhiam. Kha ti si ahcun chizawh nih a kan chawnh khawhmi zawtnak pakhat um. Zei, zei bantuk dah si hnga nan thei bal ma? Ngakchia nih chizawh an duh tuk, cun upa zong a cheukhat cu chizawh duh tuk mi an um. Mah chizawh nih a kan kheuh tik ah khan kan pum chungah zawtnak a lut tawn. Uico nih a kan seh zongah zawtnak lut ve. Mah kha cu khuaiyu pian kan ti. Chizawh nih a kan kheuh tikah a lutmi zawtnak kha um. E, mah din ka vun chim, ka vun chim chap te lai. Ti. Cun kan pawngkam ah vok a zawmi um. Vok a zawmi a sa te hna kan ei si cun minung kan zaw ve. E, mah bantuk zong kha flu kan ti. Laiholh in cun tlangrai kha si ko. Tlangrai kan i mih kho. Cun a hlan Covid hlan te hna i a min rak thang tukmi ciahnget ṭohkue, wat ṭohkue, ar in aa chawnmi zawtnak te hna kha um. Ti ko. Cun nikum ah Hakha a min thang tukmi zawtnak pakhat zeidah nan theihmi um ma? Kan pawngkam zongah ngakchia tete minung pathum li a thimi an um. Oh, safe ni seh te. E ma kha safe kan ti na tein safe si lo khan MITE mai ti si i anih cu amah a umtu ning ah khan cun sakhi hrik si. Sakhi hrik si i Laimi nih bata kan pian te kha ngal hrik vom hrik seh te khan kan hei ti ti safe bantuk te kha si a hme tete si. Mah nih khan a seh hna tikah khan rai nih fanh hna i mah khan caan sau deuh an i thlopbul colh lo si cun nunnak tiang a liam. Ti kan pawngkam i a ummi thilri zong nih khan minung cungah khan zawtnak a chuahpi. Mah bantuk pawl kha animal silo cun host pakhat khat mah in khan a kalmi zawtnak pawl kha si. Atu chan ahcun hrik le ṭha he a um tuk ti lo i ti a hmuh zong an ngakchia deuh nih cun a hmuh zong an hmu kho ti lo men. A hlan chan kanmah kan ngakchiat lio hmanh ah hrik ṭha pawl khi um rih. Ṭha le khua vun linh pah khin cun kan bawng biatai khin a tam ngai tawn. E, mah bantuk hrik le ṭha zong nih khan minung pum chungah zawtnak a chuahpi. E, a ruah ding khi kan hei thei lo natin khan natin mah bantuk zawtnak kha a har tuk atu ahcun a har tuk cang. Mah tikah khan mah bantuk zawtnak kha va focus i va zoh len ding khin a tlawm tuk. Ti kha zawtnak kan vun chim thluahmah i a tam tuk kan theih cang. Mah din cun a dang saram in minung aa chawn khomi zawtnak a dang zei pawl dah um rih hnga? Okay, zu in aa chawnmi zawtnak pakhat um. Natein mu, atu tiang cun Hakha pakhat hmanh kan hmu rih lo. I an zu nih zeitindah a kan chawnh ti si cun kan eidin mi kha innchung khuakhar pakhat ah thilri kan chiah hnga, eidin kan chiah hnga. Mah kan chiahmi kan eidin chung khan zu nih a zun a zunh. Tikah pakhatnak. Cun a pahnihnak ah luti kan tan. Luti a luang sawsawhmi kha myawng yi pawl kha mah kha kan ke in kan tan. Ngakchiat lio cun titan te hna kan hmang. I mah kan tan i kan ke te hna hma te hna um si cun mah luti te ah khan zu nih a zun rak zunh si cun mah a zun in khan zawtnak a chuak. I mah a chuakmi zawtnak kha leptospirosis kan ti. Annih cu cumpi tlangrai bantukin an zaw natein an thin a ṭhih, an takte hna ai hre dih, an kutke a fak dih, cun molmok tiang an um i a thimi tampi an um. Cun a hnu bik ah kal ṭawl tiang an hau. I Lai lei i kan luti cu a thiang ngai. I a biapi bik in Kawl lei khi si. Kawl lei i myawng khi cu nan hmuh ko lai, a thu ngai te khi ti. Mah bantuk myawng te pawl a comi, a ṭuanmi, sipin rian a ṭuanmi kan ti lai cu ti. Mah bantuk minung an zawt ahcun mah zawtnak kha kawl piak colh a si. I a minung le a rian in khan aa dang rih. I mah pawl zong kha zu nih a chuah khawhmi zawtnak kha makha si. Ngal eu zawtnak ti tu kha cu zu he aa sai lo. Maw ngal eu cu chungtlik zawtnak kha si ko i chungtlik kha cu kan eidin kha si. Eidin a thiang lomi pawl kan ei ruang khan si. Cun a dang saram in zei pawl in dah minung a kan chawnh khawh rih hnga? Zun. Oh, rulcuk. Rulcuk hi communicable disease chawnh khawhmi zawtnak cu si lo nain rul nih minung kan cuk tikah mah zong kha saram in a sai a kan pek tikah kan thi colh. Natin communicable disease chung hin cun ṭheh awk ṭha lo. E, natin a hmaan ve ṭhiamṭhiam. Rul zong nih minung kha a kan thah ṭhiamṭhiam ti. Sinche ṭho yoga he ka pa fikfa in aa chawnmi si. Fikfa in aa chawnmi si. Atu chan ahcun sinche ṭho hi kan tlawm te cang. E, Hakha chungah minung pakhat te lawng ka hmuh bal. Mah minung zong cu a thi cang. A um ti lo. A dang cu an um rua lo tiah ka ruah. Ti. Kha fikfa in chuakmi kan chim khawh cang. Uico in a chuakmi kan chim, chizaw in kan chim khawh cang, zu in chuakmi kan chim khawh cang. Atu saram hrik pawl in a chuakmi kan chim khawh cang. A dang kan pawngkam ummi ui, vok le ar zong in kan i chawn kho timi kha kan theih cang ti. Cun tah a dang zeidah um rih hnga? Zei zawtnak pawl khi dah kan chawnh khawh rih hnga? Uh, a me ta hei ti pawl hin ta uh, caw le na caw le na kan ti lai cu ti mah bantuk sa pawl in hin ta a chuakmi zawtnak nan thei bal ma? Zei bantuk dah si hnga? A min kingkuar. Zei zei bantuk dah nan theih balmi um? A kin te pawl kan tuah i a hmin huaha lo kan eimi khi a thawmi cu a lo na tein khan mah a me ta chungah khan tankawng pawl eh, hak Laiholh in kan chim si cun kut an um. Mah kut kha a thih huaha lo si cun kan pum chungah kut a chuak ṭhiamṭhiam. Mah sa zong khan kan i chawn kho. Cun atu ka u nih vun chim bantuk khan kingkuar. Kingkuar kha kan ei zong ah khan kingkuar in aa chawnmi zawtnak um ṭhiamṭhiam. I a ṭhusan tukmi cu nikum ah zawtnak pahnih kan hmuh i cuap ah cuap ah zei kan ti lai mah kut i a ti pawl kha a ummi zawtnak um. I makhakha annih cu cangkareuh in aa chawnmi zawtnak si. Pinle pawl, rili pawng i ummi cangkareuh bantuk tete khan aa chawnmi zawtnak si. Natin Hakha kan hmuh tik khan a ṭhusan tuk. Hakha cun zei rili hmanh kan ngei lo, zeitindah a si hnga kan ti. Rengkun ka kalter i Rengkun zong ah khan sibawi ngan pipi professor vialte kha siway an rak tuah dih i nohsung bik ah mah kan chimmi zawtnak kha a si ko ti khan an rak tuah i praziquantel timi si an pek i atu cu mah mizaw te zong kha a dam cang. I Aizawl lei zong ah va piah a sinpi lo a rak tlung ṭhan. I Rengkun kan kalter tikah Rengkun lei sibawi te nih a kan timi cu Reng Kawlram pumpuluk chungah minung panga lawng kan hmuh rih an ti. Mah cu Hakha minung Hakha in minung pahnih kanmah nih kan hmuh piak khawh hna. I a har tukmi zawtnak si makha a vun kan chimh ṭhan tikah kan siate nih a kan chimh ṭhanmi cu kingkuar in aa chawn kho e a kan ti. Banabia tiva kan kal tikah kingkuar te hna kha kan rawh i hmin huaha lo kan eimi kha ngaikuang te kingkuar te cu ngaikuang si sorry. Mah in khan aa chawn kho. Banabia phok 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 kan bengh e kan ei ko. E mino tete kha tiva hna kan kal tikah kan nu le zong picnic nan chuah te e kingkuar pakhat te ka tlaih te eu e hmin huaha lo in ei hei ti te pawl kha a ṭha lo timi kha te kingkuar te tiang in khan kan pum chungah zawtnak a kan chuahpiaktu um. Annih cu zawtnak a chuah dan kha kan ei i a hmin huaha lo tikah khan mah a hrik te kha kan thi chungah lut a lut i kan cuap ah hmunhma va la. E TB bantukin khan an ra an khuh an hnalung te hna kha ṭhih hna. E mah khakha an thi chungah silole an ek chungah kan check tikah khan mah kut i a ti tete khan um. Kan pum chung i khoika paohpaoh khan a ti tit dih. Ti khan si. Cun voksa in kan i chawnh khawhmi zawtnak phunkhat kha cystic sarcosis kan ti. Mah bantuk rungrul zong kha kan pum chungah a ti a va tit dih. Annih nih a duh biknak cu kan cuar le kan thluak si. Kan thluak ah a ti va tit dih. Kan, kan tak ah khan a ti va tit dih. Kan tak kha a hme tete in a bo dih. Makha kut ti lawng te si. E, vawlei cungah a ṭhusanmi zawtnak tampi um. E, saram in minung ah tampi a kan chawnh khawh. Ti kha kan i naihniam bikmi zawtnak in kan vun kal ṭhan hna lai ti. Uico, chizaw, vok ar ti minung he kan i naih bikmi pawl an si. Uico nih a kan seh tikah zeitindah kan i thlopbul lai? Banabia uico nih a kan seh ti. Khuachung ummi kan si tikah kakuaise chunh kha kan lung ah chuak dih. I mah kakuaise chunh kha a hau tiah nan ruat ma? Uico nih a kan seh tikah kakuaise chunh a hau tiah nan ruat ma? Ruat. Nan i chun ma? Okay, seh hnu ahcun chunh hau ti ma ti zong chuak te. Laitlang lei kan sining ah uico te hna, chizawh te hna kan zuat ah kakui se a chunmi minung kan um cang ko nain kan tlawm tuk rih. Uico te pawl cu ingmui san duh nung tein zuat dingmi kha si. Kannih cu selo in khan kan zuat sawsawh i kan rawl hlei, kan meh hlei kha kan kan pek hna inn kan hngahter sawsawh hna. Mileng an rat tikah mifir an rat tikah bauh hna seh, seh hna seh tipungsan zong kha si kho men. I matikhan kan chiah sawsawh mi hna kha si. I dawt cikcek in duh cikcek in zuatmi kha an tlawm te rih. I atu ahcun natin khan kan chan a vun kal thluahmah i inn i zuatmi saṭil uico te hna zong kha kakuaise an chunh cang hna. Mah kakuaise chunh ciami uico nih a sehmi kha cu kakuaise i chunh lo zong a poi lo. Natin kakuaise aa chunh ma chunh lo ti kan theih lo khan cun kakuaise i chunh hrim hau. Zei ruangah ti si ahcun Khuiyu Yoga timi cu zakhat ah zakhat an thi. Uico nih a kan seh tikah mah uico chung i a ummi rabies virus kan timi kha kan pum chungah a luh i rabies zawtnak kan ti khuiyu pian yoga kan ngaih si ahcun lakhana piah si ahcun zakhat ah zakhat kan thi. I damh khawh si lo. Mah ti khan a kan seh le cangka te khan kakui seh i chunh a hau. Mah idea te kha mu. Cun Siapa nih timi kha uico seh hlan in khuaiyu ka koi seh chunh nga ma cun mah bantuk cu a um rih lo sia. Uico nih a kan seh tik lawng ka koi seh kan i chun. Ka koi seh ah phun hnih a um. Immunoglobulin kan timi le a dang phun khat um. I khoika zawn dah a kan seh a hma ngan ma tiin khan sibawi nih sungphiat i ka koi seh kha chunhter si tawn. Ti i keimah ka bawa ka ton tawnmi khi ngakchia innsing sizung ka ṭuan lio ah ngakchia ngakchia te ra Ngakchia te ra i khuaiyu zawtnak i a lakhan ah cu annih cu thli an ṭih, ti an ṭih. Bantuk banabia kan um sawsawh i pangka te hna nih thli a kan hrenh ah khan an thaw a pit, an celh lo. Cun ti an din ah khan an i hak dih, a dolh hrimhrim an dolh kho lo. I a banabia ruahnak kan vun chim cun khuaiyu timi cu a cil ka ripi a tawhmi kha kan mitthlam ah cuang tawn. Mah bantuk in khan annih zong kha an buanbare bantuk an hang kha a chuak. Ti hrimhrim kha an duh lo. I sizung ah zeitindah mizaw kan zoh tawn ti si ahcun mah bantuk mizaw a thaw chammi ti hna khuiyu uico nih a rak seh balmi mizaw an rak si cun ti dinhter chunh si. Silo cun yatawng in khan ti khan vun zah chunh si. Mah i an ṭih a khan cun a khuiyu si cang ti khawh kha si. Natin mah zawtnak kha a tlawm tukmi zawtnak si. A um tuk theng lo. I Keimah hausa cin ka ṭuan lio ah voikhat kan tong bal. Ngakchia te kha a rak ra i a zaw zong kha si lo, um zia kha a thiam lo. I kan sibawi kanmah kan senior nih khan an zoh ko, an zoh ko tikah khan ASR kan ti i a saihpi si hmuh a tam tuk mi in khan kan chiah sawsawh. Zei treatment huaha kha kan pe lo. I zei treatment huaha kan pe lo. I kan sibawi nganmi te kha nazi pali si cun an ṭin kanmah lawng kan tang cang. Mah khan drip kan thlaih lai kan ti ṭhim kha kan sawhpiak ti khan drip kan thlaih ti khan a celh lo. A sivang. Mah khan a ṭhim kha a bawh dih. A rak kan auh ṭhim kan thlenpiak. Tlawmpal lo a bongh dih ṭhan. Voi hnih hrawng khi cu kan zia ṭha ngai rih cu. Voi thumnak khin cun kan sik cang hna. Ṭha te zong tlai ngat u bangia bangia kha thin kha hung pah cang cu mu kan vun sik hna. Zan a vun si deuh umtu thiam ti lo khi a mal hma bantuk kha cang. E khi a siarem ti lo. E Kawl cu a linh tikah sizung ah pangka um dih tikah khan mah pangka tang kan chiah tikhan an nih a rak si vang tuk cang. E zan ṭim 11 hrawng khan cun khi a cawlcangh dan kha hmaan ti lo. Zeitin khin dik um? Ah mi hi a phun dang ngai te si ko kan ti. Tamaro dang kha kan va auh hna tikah ngakchia a si ko na ti khan zan ah sibawi dang an um ti lo tikah khan Tamaro kan va auh i kan zohter tik cun khuaiyu si ko ti si. I dei lei 4 hrawng khan mah ngakchia te kha kan thih tak. E tabo cu zeihmanh a kan rel lomi te kha nikhat hmanh a rau lo a kan thih tak colh ko. I keimah pumpak in hin ngakchia sibawi si hi ka rak uar ngai. Natein khan mah hnu khan ngakchia zoh ka duh ti lo. Kan kan thinlung chung khan trauma a lut kho. Mah lio te khan rak si hlah u law a thi ding kan theih ko mi kha sik lo te khan e a duhmi paoh rak tuah piak u si law timi idea kha a lut. I mah tiang in khin khuaiyu cu si ti duhnak cu zakhat ah zakhat an thi an nung lo. I mah ca khan uico te hna seh kha daithlanh lo hau. Ka koi se i chunh kha a biapi tuk timi kha maw. Annih cu a kan seh le cangka tein yoga le khana piah colh lo. A hnu kum nga ama si lo cun kum hra ama nauhsung a hnu bik ah kum 40 hnu zongah uico nih a kan seh bal si cu kum 40 hnu zongah yoga le khana piah kho. Mah zongah khan a chuak kho. Ti uico nih a chuahpimi zawtnak kha makhakha ṭihnung tuk timi kha ti. Cun a pahnihnak ah chizawh nih a chuahpimi zawtnak kha gonococcal disease kan ti. Annih cu chizawh nih a kan seh tik khan mah rungrul te kha a lut tawn. Natin minung kha kan dam ko, kan khuhkhan aa zong a ṭhat ko cucun zei lakhana hmanh kan pum chungah a piah lo. Zeiti hmanh in kan um lo. Natein khan zei bantuk mizaw a dah ṭihnung tuk ti si ahcun AIDS a ngeimi AIDS a ngeimi mizaw an rat tikah khan tadih te hna an let, an thluak thahri te hna a phin a si ahcun a tam deuh cu mah chizawh in aa chawnmi zawtnak ruang khan si tawn. Annih cu kan khuhkhan ah a tlak le cangka te khan a khunh kong aa lak. A khunh kong aa lak i thluak ah va kai i thluak ah khan hmunhma lak i heh tiah hmunhma kha khuar. I mah tikah khan AIDS a ngeimi mizaw kha an lu te hna fak cun mah hngal lo te hna an um tawn. I mah khakha chizawh nih a chuahpi khawhmi zawtnak si. Taman minung sawsawh cun zei lakhana hmanh a piah lo. Natein khuhkhan ah a ṭummi zawtnak. Khuhkhan ah a ṭummi kan ti tikah sichu te pawl zong aa tel. Te cun tui le phetna te pawl, ayi pia le phetna te pawl, cancer si aa rawtmi te pawl, mah bantuk nih khan cun a si khawh cun chizawh kha kan pawng umter lo a ṭha. Te uico zong kha kan pawng umter lem lo ṭha. E kanmah caah banabia chizawh uico a duh tukmi a daw tukmi kan si cun phun dang. E natin ṭha tein ka kui se zong kan chunh khawh hna lo, ṭha tein kan zoh khawh hna lo ding a si ahcun a dawmi kut cungah khan um ko hna seh. Kanmah nih khan va chiah len ding si lo. Ti mah pawl kha si hnga cun a pathumnak ah chiahnget ṭohkuai wat ṭohkuai pawl kha um. I mah ṭohkuai kan ti lai te mah ṭohkuai kong kan chim hlan ah ṭohkuai ka kuai se i chunh um tawn. E aa chun balmi nan um ma? Ka kuai se ṭohkuai ka kuai se timi kha kan naite fur tlak lai khan i chunh si. Atu hi khuasik a vun tla lai i i chunh hau ṭhan cang lai. Seasonal flu kan ti ya ti ṭohkuai kha si te. Nan i chun tawn ma? Na chun, siapa chun te. A dang ta chun mi nan um ma? Chun te ubor zong a chun. A dang ta kan i chun huaha lo te. Kha ṭohkuai ka kuai si kha nai te fur lai kan i chun khan thong som nga le thong nga hrawng si. Amen in mu. Amen fak ngai. I pakhat te ti i chun a ṭha ma ṭha lo a ṭha lo ti zong kha pom dih ding si lo a ṭha zong kha pom dih ding si lo ti pakhat te I cenghnget ṭohkuai kan timi kha H1N1 kan ti hnga. Tikah mah dih in cun mah H te ah hin a tampi um rih. Mah H te ah hin phun riat, N ah hin a za leng um. Kha mah ah khan ka zawn te hin H number i one te le ka zawn N number i one a rat ahcun mah te kha ṭohkuai kan timi, cenghnget ṭohkuai kan timi kha si. Mah dih in cun H zawn ah khan number 5 a ra, N zawn ah khan N1 a rat si cun what ṭohkuai kan timi kha si. Kha ti si ahcun H hi pariat tiang um. H H2 le N1 zawtnak kha kan hmu bal rih lo. H3 le N5 zong kan hmu bal rih lo. H3 le N11 zong kan hmu bal rih lo. A myosa a tam tuk, za lengpi khi si. A tam tuk hringhran. E, mah kha namuna ah ka vun in chimh bia hna. E, ka kuai se kan i chunh tikah khoika zawn te khi dah a kham khawh timi kha hau. Phunkhat te lawng zong a kham khawhmi si. Kan i vanchiat i tukum ah H1N1 a chuak i hmaikum ah H1N2 rak chuak selaw a kham kho hlei lo. Zeihmanh a ṭhahnem lo kan ti ah le ṭhathnemnak rak um ve hoi. I a zapi in zumh dih awk ṭha lo. I ya ticun ṭohkuai i a rungrul a kal ning kha aa dang tuk. A myosa a tam tuk tikah khan a zapi tein khava tuah kho lo. I mah tikah khan men fak pin kan i chun tawn natein khan khuhkhan aa ṭha lomi te pawl ralrin ah i chunh cu a palhnak um lo. Natein khan ṭohkue vialte kha a zapi tein a kham dih lai timi idea kha nan lung chung a lut lai lo. Nan luhter lai lo. Ya cu a zapi tein a kham kho dih lo mah kakue se nih khan. Maw mah kha kakue se kong he va si hnga. Kha ti si ahcun mah kakue se pawl hi vok le ar te pawl in kan i chawn tawn. I a hlan lio ah Taluk in a chuakmi ṭohkue kha hrangngawn hrangngawn si ko lo ma hrangngawn an ti ko ruak tete mah pawl kha Taluk ah an chuan tikah hmin loin an chuan i mah an einak zawn in khan kanmah tang sarih tang riat hrawng kan kai si men lai mah hrawng ah khan a min rak thang tuk kha atu covid te pawl a chuah bantuk in khan Taluk ah minung tampi an rak thi bal mah bantuk zawtnak in khan ti i mah bantuk pawl kha ṭohkue timi kha a tampi um I kha mah tiang te lawng kha ka vun chim lai. Ti si ahcun uico seh cu uico i sehter lo hau. Chizawh cu chizawh kan tawnghtham lo, chizawh nih a kan kheuh lo ahcun i kham khawh si. Mah ṭohkuai pawl kha banabia saram in kan i chawnh khawhmi ṭohkuai um, a dang kan i chawnh khawhmi ṭohkuai pawl um. Ṭohkuai kan ti tikah atu res, yati ṭohkuai pawl kha a tam deuh cu zeitindah kan i chawnh hnga, kan i chawnh ning cang zeitindah si hnga? Pakhat le pakhat tlangrai inn innchungkhar ah minung phat tlangrai in a zaw. E zeitindah kan i chawnh ning si hnga? Kan thaw in ti. Cun tah damdam i tlaihnak in tah i chawnh khawh si hnga ma? Ni chawn kho ko ti. Cun a banabia inn ah pakhat a zaw tuk, a thlen chuak tuk, a thlen kan hnawh piak dih. Kan va pek, kan congh hramh. Man khan tah tawnghtham nain ta kan i chawn kho hnga ma? Nan, nan ngamh tuk lo he. Kan i chawn kho ti. Uh, a zei bik in khin dah kan i chawnh khawh hnga? Kan thawi in ti. Oh, mah te kha biapi bikmi si. A biapi bikmi tlangrai kan i chawnh ning cu, cumpi tlangrai kan i chawnh ning cu kan thaw kha si. Ti ka thaw ka chuah i ka zawn tiang hrawng hi a kal kho hnga. Hathiu ka vun ti ka cil ka ri patmi kha ka can hrawng a kal kho hnga. Mah in khan a tam bik cu kan i thaw, kan i chawn. Zei ruang dah COVID lio ah mask i tet peng u kan ti si ahcun mah a chuakmi kan thaw le kan khuvai pawl in aa chawnmi si tikah mask nih khan tam tuk a kham. Cun atu tlangrai vialte zong kha mask nih tam tuk a kham. Ti. Cun tunai i tawnghthamnak kan i chawn kho ma kan ti kan i chawn kho kan ti ti. Covid lio ah zeidah kan in fial bik hna? Kutṭawl kha mah te kan theih khawh kan cu a biapi tuk cang. Tlangrai kan congh tik hna zongah tawnghtham lo awk ṭha lo, kha nangmah ril in va ril ko ti awk ṭha lo. A thlen hnawh piak hau, a zun ek fim hau mi um lai. Mah pawl kan tuah tikah handgel ma, spirit in ma kut i ṭawl peng. Thiang tein tuah peng. Mah te kha a dih ka si. Maw? E, cumpi tlangrai kan inn chung khuakhar ah an zaw ko lai. Natin kanmah mask ṭha tein kan i ṭet ko cun tampi a kan khamh. I aa dawh deuh lomi hoi hna ca cun mask cu sinpi ngai. Mask i ṭet peng cun mui zong lang ti lo i ti. Mask le kut ṭawl hei ti pawl kha a biapi tuk. Mah ti kha prevention si. Atu kan chimmi pawl ah a biapi taktakmi practice kan tuah dingmi cu mah kha si. Atu zawtnak kong kan chimmi hi zeihmanh nan caah ṭhahnem kho lo men. Natein mah kut ṭawl le mask i ṭet hei ti ti pawl kha a biapi tukmi si. I kan i tongthamnak in zawtnak kan i chawn kho ti i congh duh ti lo hei ti zong kha a phung si lo. I tongtham khawh si ko. Natein khan kut thiang tein i ṭawl lengmang, mask zong i ṭet mah pawl kha a biapi mi si. E mah lo khan cun i tongthamnak zong in kan i chawn kho tiah kan i cawng hram duh ti sual lai lo ti. Tlangrai kong cu mah vial kha siselaw a tampi kan chim lai lo. Atu kan chim mi chungah hal nan duhmi um lai ma? Tlangrai kan zawt tikah khan kan hmanmi puan te hna, hmaihnawhnak te hna, kan ihphah chantling te hna kha teh thianter colh a hau maw? Khan nih khan kan zawtnak kha a kan chawnh ve la maw? Okay. Mah a tawng sawng pisi kan te lai cu te puan hei ti te pawl cun a ṭha lomi cu kan khak kha si. Cun kan thlen kan i hnawhnak pawl kha si. I kan thlen te pawl minung kan pum in a chuakmi kan hang pawl ah khan cun zawtnak aa tel dih. I mah pawl tu cu thianh khawh colh ah ṭha. Natin a tam deuh cu nitlang ti hna um ko khan cun amah ṭhat in a ṭha ko. Cun a cheu cu aa ralring tukmi an um ti. Ihnak te pawl kha atu spray pawl kha phian hmang dihmi an um. I pakhat simi cu minung hi ṭih tuk zongah a ṭha lo, i ralrin tuk zong hi a ṭhat lonak tampi um mi kan neng hna. Tabo cu a zohchia in kan um tawn. I tawnghtham zong hei duh tuk lo i i ralrin tuk i bantuk khan cun ti hawi lak hawi sin ah um khawh si lo bantuk minung pawl kha cu atu nan ṭhutnak hin ka khin pakhat ti va ṭhu hnga bantuk hrawng khi si mizapi zong kha ṭih bantuk kha cu sai kho si. E abana bia atu kan vun chimh hna kut ṭawl ṭha kan ti atu le tu kut aa ṭawl lengmang mi kha sai kho zawtnak si zawtnak ah um fawn. E amah le sining te kha kal khawh hau kan tawnghtham i a thur te kan ruah khan cun kan kut kha i ṭawl ding si ko thiang tein. Cun abana bia ka pa nih chim bantuk kan mizaw kha a zaw a thlen tam tuk chuak a ihnak zong a cin dih bantuk cu thlen piak suk colh thianh colh kha ṭha. I mah si lo i ti ma cu a ṭha ti le cangka tein kan zawt le cangka tein tuah dih khan rian zong a tam. Chungkhar zong ah herh lo ah a hme te sinah tin buaibainak a chuah khotu zong a si tawn. I mah tiang khan cun a yu ti ding si lo, a herhnak zawn te khan cun tuah hau ti. Atu i na van kan chimmi kha kakuaise kha van i chun tikah phunkhat te lawng ca kha ṭha men lai ti bantuk na ti. Asiah kakuaise cu keimah zong kai chun bal. Cu tikah khati ah kan te kakuaise chun le chun lo kong ah cuti tuah ahcun a ṭha bik lai ti nangmah nih ruahnak na kan cheu duhmi khi um maw? Okay. Sia ṭohkuai ca i kan i runvennak ding ahcun mask a ṭha bik. Kakuaise nak hmanh in mask ṭha deuh. Abana bia mi sin na luh chuah tikah mizaw na va zoh tikah mask ṭha tein kan i benh ko si ahcun cu ngaingai in kan i chawn lo. Atu abana bia tlangrai nan zaw ko lai. Keimah hi sekhan ah mizaw ka zoh peng. Mizaw ka zoh peng na tein khan tlangrai in ti ngaingai a rak i piahmi kha tlangrai in tampi ko ka zaw tuk lo cu. Mask kaa ṭat peng. I a chel caan nih bana bia kan nu le kan pa a cheukhat a hna a ṭha deuh lomi cu kan kaa kha kan zoh tikah khan mask phoih piak hau tawn. Mask kan phoih tik khan kan chimmi kha kan hmur zoh in khan an theih deuh tawn. Silole an hnahram khan va au hnawh hau tawn. I mah bantuk caan ah khan cun kan i phoih tawn. I a ṭhu chia tuknak cu COVID kan zaw cio ti. COVID hnu cun pitlang rai khin mask kan i ṭet ko cun tam deuh cu kan luat dih. Ya cun kan nih hna cu mizaw zoh tukmi kan si. Mizaw ha khan mizaw sin ah kan um i cun pitlang rai in ya an zawt ve hnga lo ti zong na kan ti hnga. Mask kan i ṭet tuk. Mi sin kan kal hmanh ah khan a si khawh chungin mask kan i ṭet. Mah te kha si a biapi deuh te ka hmuh. Cun atu kan timi mizaw conghṭham tik a dam lomi te hna kut ṭawl thiang tein ṭawl. Cun COVID lio kan in chimhmi hna kha long distance timi peruk dan ah chauhpe a kuama neiba hei ti pawl kan chimmi pawl kha mah pawl te zong kha social distancing kan ti a biapi ngai te. I khi naihniam tuk in zong khan va um hau lo. A zawmi zong kha capo va sai ha va nih len zong kha a ṭhathnemnak um lo. A hlatpi zong in i nih ding si ko. Naih tuk zong khan i nih ding si lo. I ti duhnak cu hodah dam hodah zaw ti zong kha kan i theih dih lo ca khan kan i theih ciami minung kha cu zeihmanh a poi lo. Tabo cu mu kan i theih ciami minung kha poi lo. E, atu hin ka zawn chung hin cungpi tlangrai in a zawmi nan um si cun mah i a thaw chuahmi chung i a khuvai tete kha tin a zuang lai kan dawp cio lai i a khu khan a ṭha deuh lomi kha kan hei zaw ve ko lai ti khan si. E, mah i mask te kha i runvennak cun a ṭha deuh tiah ka ruah sia. Cun tah hal nan duh mi um te lai ma? Sicun kan kal colh hna lei ahcun zawtnak kong kha a tampi um tikah khan ka duh deuhmi tete kha chim ka vun duh i ti. Tunai kan chimmi ah khan mask i ṭatnak kong, kut ṭawlnak kong ka chim cang ti. Cun fikfa he aa pehtlaimi zawtnak tlawmpal te ka vun chim lai. Overall te lawng si lai. Fikfa nih a chuahpimi cu raifanh a chuahpi. Tuilun ṭohkuai a chuahpi. A dang zawtnak tampi a chuahpi nain Laitlang ah a tam bikmi cu mah pahnih hi si. I raifanh zawtnak, raifanh kan ti tikah hngephia kha kan ti duhnak si. Maw Laiholh in raifanh kan ti tikah kan tak a lin i kan khua sik a kan therhmi kha raifanh kan ti. Natein raifanh zawtnak kan ti chihmi kha atu hngephia kha aa tel chih. I raifanh kan ti tik khan silan cawng rungrul a luh zongah kan cuap a phin zongah rai nih a kan fanh tawn. Maka kha raifanh rungrul zawtnak si lo. I raifanh a chuak, tuilun ṭohkuai a chuak. I tlawmpal lo atu hnu kum hra, kum 20 hrawng ahcun Hakha hi hinak in a lin thluahmah te lai. I a lin thluahmah te lai i a linh a si ahcun fikfa a tam ngai te lai. I kan ngakchiat lio ah fikfa kan thei tuk lo. Khiangthawng thlak zong um theng lo. Atu cu zanlei sang khin tuak ulaw fikfa an tam ngai. I a hlan ah fikfa um tuk lo. Atu fikfa tam ngai zei ruang dah si cun urbanization kan ti miuh piah lu ne hmuh a sinh ṭan kha a vun ṭhancho deuh ca khan si. Mah fikfa pawl a um kan myawng te hna a thian lo ah khan cun a hnu ah khan tuilun ṭohkuai zong kha chuak thluahmah cang lai. Cun atu kan timi raifanh pawl zong kha a ra thluahmah lai. Ramlak i a ummi fikfa hei ti pawl khan raifanh cu a chuakmi si tikah ti. Cun raifanh rungrul hi ca kan cawn ning ahcun pe thong thum a lonhnak ahcun raifanh rungrul a chuah khotu fikfa kha a nung kho lo ti si. Natein Paletwa lei ti hna, Thantlang lei zong ti, cun Hakha lei hi raifanh a tlawm deuh. Raifanh rungrul maw hngephia yoga kha a rak tam tuk. Ca cawn ning ahcun Kawlram chungah Laitlang ah raifanh a um lo tiin example ah lak tawn si. Natein makha atu cun a hmaan dih ti lo. Zei ruang cun kan ya ti uṭupi aa thlen ruang zong khan si. Cun tuilun ṭohkuai zawtnak timi kha a hlan ah Laitlang Hakha lei ti hna um bal lo. Atu cun ngakchia tete zong tuilun ṭohkuai in an zaw cang fur ah fikfa nih a seh hna i ti i ralrin ngaingai a hau. Mah i runvennak caah chim ka duhmi cu fikfa nih a kan seh ruangah chuakmi zawtnak a si tikah fikfa i sehter lo a hau. Fikfa i sehter lonak ding cu zeitindah kan i runven lai si cun kan inn pawng thiang tein tuah hau. Ti aa khongmi te hna kha thlet dih a hau. Myawng a si ahcun ṭha tein tuah dih hau. Ti ṭha tein a kal khawhnak dingah anih cu fikfa cu ti aa dilnak zawn ah khan an karh ruangah khan an ti an tit ruangah khan mah vialte kha ṭha tein tuah dih hau. Cun fikfa a um kan theih ko si ahcun khiangthawng ma a si lo si le a dang fikfa nih seh khawh lonak i thuh ding pawl ma mah pawl kha hman ah a ṭha. Cun pakhat simi cu chinse khuai kan van tawn. Chinse khuai kan vanmi kha a cheu a cuap ṭha lomi ca cun ral a ser tawn. Cun kan daithlan deuh a sual a si ahcun inn kangh tiang hei ti mah te pawl kha a chuah tawn tikah khan ti mah nak cha in cun fikfa nih i sehter lonak dingin khan a fikfa hrimhrim kha a um lo hau. I mah ti khan kan kalter hau ti i raifanh ah nan chim tawnmi kha ti hlanlio raifanh zawtnak si ahcun darip a kan thlaih ahcun kulukus a kan tlaih ahcun an thi e hei ti te pawl kha a chuak tawn. E, kan nu le kan pa le upa deuh lei nih cun nan theih ngai men lai. E, a hlan lio cun khuathlang khuathlang an ti tawn i ti Mizoram a kalmi nih raifan an rak i phorh tawn ti khi si i makha khuathlang lei cu glucose an thlaih hna i an thi lengmang e hei ti zong kha chuak tawn i mah idea cu a hmaan tiah nan ruat ma a hmaan lo ti dan nan ruah? Raifan rungrul in a zawmi hngaphia yoga a simi kha darip thlaih khawh a si ma a si lo dah? Glucose thlaih khawh si ma pek khawh si ma? Ka nu malaria timi kha atu raifanh rungrul kan timi kha si. I thlaih khawh si ma? Kha nangmah kha raifanh rungrul hngephia in malaria in vun zaw sual law sibawipa nih kha drip i thlaih cang thlaih ding a hau in ti selaw ah sibawipa kulkut thlaih cu ka thi sual lai ti ma na ti lai selo cun ka thlaih ko ti dah a ngah hnga ma? Ngah lo ngah lo deuh ah nan duh ko he. Ya cun hlanlio chan i kan pa le upa deuh kan nu le upa deuh i ruahnak ah khan glucose i thlaih cu an thi timi kha an lung chung ah tang. I mah te kha tuni a chim ka duhmi cu a hmaan lo timi kha an chimh duh hna. I zeihmanh aa sai lo. Raifanh rungrul malaria le glucose zeihmanh aa sainak um lo. I thlaih khawh si ko. I kan van va chiat tuk i raifanh rungrul a rak pianh hnu pi i drip an i thlaih an va thi i mah si ruangah thi ti zong kha va si kho i mu mah bantuk ruahnak kha thlau khawh hau. I a si khawh si cun mah bantuk pomnak pawl kha a ṭha lo tiah nan rak thlau khawh lai si khawh chungin maw. Raifanh le fikfa kong he pehtlai in cun mah zat te lawng cu ka chim lai. I mah kong cun ta hal nan duhmi um lai ma? Eh sima. Sima cu cuk cu ka thei lo. Cercik. Oi akhat cockroach ti si sima akhat. Uh, sima ma he keimah nih in hal chap ning law ti ka duh. Zei ruang si cun atu inn i coka phihlik um i pakhat khat a cang sual le ti ka phang ngai. Natin mah cockroach in a chuakmi zawtnak cu mati ngaingai in medical ah um tuk lo. Natin cockroach in a chuakmi zawtnak um ve ko natin ṭihnungmi zawtnak pawl si lo. A dang tah raifanh rungrul kong he fikfa kong he pehtlai in hal nan duhmi um ma? A ngaih lawng te nan ngaih cun mu. Silo cun nan i piang tuk rua. Nan pian lo bia si nan i pian tuk bia. Leithuan lai ah ui ui hna an thah le uico sa hna an ei. Mah nih hin raifen zawtnak a kham tiah leithuan lio i kan pale cheukhat hna nih cun an ti. Le makhan te a hmaanmi a si maw zeitin dah si? Okay. Sia raifanh rungrul malaria timi cu fikfa nih seh i a chuakmi zawtnak a si ti khan uico sa zong nih a kham lo, ensure zong nih kham lo, cun puri zong nih kham lo, aa sai lo. A dik ah cu fikfa kha si ko. Uico sa a lei thuan lai thengtheng zong uico sa i zong kha a hmaan lo. Kha cu lei an thuang kho le lo tiah uico an thah bia si. Oh eh. Okay. Ka nu he bia kan hal tikah a advent tuk. Hmailei a kan kalpi lengmang. Kan chim hnga dingmi kha kan hal lengmang. Nizan in si cang te. Uh, ka nu ma din chungtlik kong ka vun chim ah ka vun in chimh chih hna lai. Uh, typhoid le uh, chungtlik aa pehtlai dih mah zawtnak pawl kha maw? Okay. Oi, pa. Ka lung i tapmi cu tunai Mizo lei i a zawmi pawl raifanh i sii nan kal tikah an thi ngawt. Mah khakha kanmah kan ruahnak ahcun atu nai na chimmi driven ruah hna ruangah a si ti kha an ruahmi kha si. Cuti si ah zei ruang dah ka ti an thih lengmang nek nak nak kha si hnga. Siseh, siseh. Pa. Raifanh ah hin atu hi a biapi bik in raifanh i kan ṭihmi cu thluakkai raifanh i falciparum kan ti mah dim vaivek um malaria um mah cun a dang phun hnih um rih i raifanh rungrul a myusa a biapi bik in phun nga kan chiah hnga i atu ahcun te a ṭhusannak cu raifanh zong ah khan mix timi um cang. Fikfa zong hi Hakha le Thantlang an rak ei um bantuk khan i um ve rua. Falsiperam lawng a kengmi kha falsiperam lawng a keng ti lo. An phun an i cawh tikah khan pakhat lawng treatment pek awk ṭha ti lo. Mah a myusa pawl kha a hlan cun thluak kai kan timi kha thluak kai kha si ko. Atu cu thluak kai lawng si ti lo, aa cawh dih cang. An myu an rak i set ve FIFA zong kha. I mah tikah khan zawtnak kha a ṭhu chia deuhmi tete kha a thar in chuak ṭhan. Cun raifanh kan timi hi zeitin kan ti lai nek nek ding a si lo. Tabo cu rai nek kan fanh i si kan ding i raifanh rung raifanh si um ko i kan din i kan dam. Kan dam colh tikah khan fawi te hlak te a dammi kan rel. I raifanh timi kha kan pumpuluk te a ṭhih dih. I thluak zong a ṭhih, kan kal zong a hrawh, Mah dih in cun kan thi zong a kham. Lephiat lephian tiang te hna a chuah dih. Cun kan thi a reu. I mah khakha pyinṭhan hngepphia yoga ti si. Mah a phak cang ah khan cun dam a har tuk cang. I a si le cangka tein raifanh rungrul ka si kho ti cun kan zawt le cangka tein i thlopbul kha ṭha. Hlan lio chan ahcun nizan i ka chim bantuk khan a cat ban kan si hrawng lawng ah sizung phak kan hmang. I mah ruang te khan a si lai tiah ka ruah bik pa. E kan sining zong nih a rak pek khawh lo si men a van a bia lam labor te hna an va ṭuan lai contract te hna nih tlaih lai an zaw lai i anmah ngeihmi si de kha an ding lai an dam lo hnu an cei tuk hnu an va kal tik ah khan cun a ngah ti lo kan pum chung te hna thluak te hna a kai cang hnu khan cu a dam har tuk cang i mah cun a ṭhu chianak cu pakhat te tu nai i glucose hman ngah le ngah lo khan raifanh rungrul i complication kan timi nausat ṭui piatana zeidah aa tel ti cun kan thi chung i glucose a tla i an bu hri mah ti khan glucose kha pek bak hau i mah ti khan glucose a kan thlaih i kan thi timi kha lungua a palh timi kha ka khan ka vun in chimh ṭhan hna ti i raifanh in zei ruang dah kan thih ti si ahcun a hmasa bik ah cuting ka koi ni kan theih lo cun kan va zawt cang si khan cun tuan tein sizung sekhan sibawi a thiammi sin a hngalmi sin kan phak lo ruangah a si bik lai tiah ka ruah i kan cei tuk cang hnu kan kal ah khan cun zeiti kan thlop len hna zong ah a dam hlei lo i tuan te tu in kal khawh kha ṭha ti. Cun tah hal ding um lai ma? Eh, sama. Keklong chit kha ṭih a nung ma a ṭha ma ti kha. Okay. Sima nang ta na chit tawn ma? Oh. Mah pahnih kha na theih ko na na vun chim le lo dah. Mm, mm. Okay. Eh, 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 sema. Uh, Mekalong hi origin cu Lai lei ta si lo, Kachin lei in rami si. Kachin lei khi an zawt tikah Mekalong an hmang. Cun Lai lei hi thichunh kan hmang. I thichunh hi a dang nih an hmang tuk ve lo, Lai, uh, Lai lei lawng nih kan hman ve. I tunai i ka vun chimmi tuilun ṭohkui yoga kha tuilun ṭohkui yoga cu Kachin ram khi a kikmi ram si ve ko. Natin an vun ṭhancho tikah a lum a lum a lum i a hlan ah tuilun ṭohkui timi zawtnak um lo. I atu cu Kachin ram khi tuilun ṭohkui a tampi cang. Mah tikah ngakchia tete an zawt tikah Mekalong an chit hna an thi lengmang. Tuilun ṭohkui timi cu kan thi a pit ti lomi kha si. Tuilun timi cu thi a pit ti lo. Zeiruang dah cu kan thi chung i thi a khaltertu te kha a tlau dih. Kan thin te hna a va ṭhih tikah khan thi a pit ti lo. Mekalong timi cu kan vun kha tin kan ziah tikah kan vun i ummi thahri hme tete kha a chah dih. Mah tikah khan kan vun ziah i a nak papi chawkmi kha thahri a dukmi kha si. Mah kha a mekalong mekalong si ko hi mekalong zawtnak nih a tlak ko hi kan hei ti i atu a dam ko mi zong khi chit usulaw kan vual dih ko lai. Si ko lo ma? E cucun pakhat simi cu tlangrai te hna kan zawt tik cun kan taksa a fah tikah khan kan i chit ma cun kan i hmeh tikah khan a nuam. Maka kha kan dam deuh tiah kan ruah tawn. E natin khan kei cu a ṭhatnak ka hmu lo, ka pom theng lo. Cun a bianabia ah Hakha te hna ah tuilun ṭohkuai te hna kha um ve selaw kan i thlah phoih te lai caan caan khat ahcun. I atu tein kan pom khawh dingmi cu a ṭha lo ti tu in pom usih law ti ka duh. Ti cun thi kan i chunhmi kha keimah zong thi kaa chunh bal ve ko. E, ka zawt lio ah thi a kan chunh i ka dam ve ko. E, saupi ka zaw i ka dam kho ti lo thi a kan chunh i ka panh phok ka tho ko. E, natein khan kan rak theih lo rih lio a si ca khan kan tuahmi kha si. E, a bia tuilun ṭohkui te hna va si hna selaw mah thi kan chunhmi lila nih khan a kan thah khawh. A bia ah thin a ṭha ti lomi zawtnak a thin a carmi te hna kha an thin rianṭuan ning a ṭhat ti lo tikah thi kan chunh hna cun thi kha a pit kho ti lo. Ti makha pakhat. Mah din cun tui maṭeih yoga timi thipih lo zawtnak a ngeimi te pawl kha thi kan chunh hna mekalong kan tuah hna cun thah kha si ko. Mah bantuk kha zeihmanh theih lo pin kan tuahmi nih khan mi kha kan va hrawhhral khawhmi hna si. I ralrin ṭha a si khawh cun i tuah lo ah ṭha deuh. tuah lo a ṭha deuh ti. Cun cumpi tlangrai timi cu amah le a caan te um kan dam ko. Khi si ṭha ṭha a sang sang va hman hau lo. Natin tlangrai te pawl nih a dang piatana no setri piatana a va chuah tu khan cun si va hman ngaingai hau tawn i ti. Sima mekalong tuah cu kan zapi ah lungput ding ah a ṭha lo ti tu khan ruat ko usih law thichunh zong a ṭha lo te ruat ko usih. E bana bia ka chun bal ko ka zeihmanh ti lo ti tu khan cun a safe ko te ka ruah. E natin khan atu kan ti bantukin kan fale pawl kha zei zawtnak an ngeih zong kan thei lo. Cun mah ṭhim kan i chunhmi in khan midang kha kan chunh ṭhan hna cun thi lei he aa pehtlaimi zawtnak zong kan i chawn kho. A ṭihnung tukmi si. Mah ca cun a ṭha lo ti tu in ruat ko usih ti. Balte van hal ka duh vemi cu fak fikfa in raifanh zawtnak kha ra ti kha na kan cawnpiak bantuk tein fikfa kan nih Thantlang peng lei nih khin cun fikfa kan timi le sangkheu kan timi kha ai dang. Fikfa kan timi lo kan thawl lio fikfa nih tampi a kan sehmi khi kutke a tawi deuhmi zei pawl khi fikfa kan ti hna i sangkheu kan timi cu a kutke a saumi pi a nakmi pawl khi sangkheu tiah min kan auh hna i Hakha in cun fikfa nak chan sangkheu cu an va tam deuh ko. I zawtnak a phurtu kan timi tak sangkheu deuh mu si maw fikfa kan timi deuh ka si. Cun a pahnihnak ah hal ka duhmi cu thluak kai fikfa sehnak ruangah thluak thluak lei thluak lei thluak kai zawtnak bantuk kha a ra mi si tiah nan kan cawnpiak bantuk tein thluak kai zawtnak a van phurtu tak hi zei bantuk deuh khi a si. Zan zong ah khin an chuah caan ai dang maw chun i an kan sehmi deuh maw si maw zan i a rami in chungin a kan sehmi deuh khi dah thluak kai zawtnak a ra mi timi ṭhen awk a ṭha maw ṭha lo timi te kha hal ka van duh. Okay. Ka pa na vun chimmi khan te keimah ka theih tawk ahcun ka lungpian ning ahcun fikfa lawng ka theih. E a hnu deuh in na vun chimmi te kha Hakha nih cun fikfa kan ti ko rua ka ti. Ya ti cun inn pawng kawm mi a ummi fikfa kha a ngan pipi an si tawn. Mah bantuk kha na vun chim duhnak si rua tiah ka ruah. I Hakha nih cun fikfa kan ti dih ko. I mah fikfa nih khan thluakai rungrul kha a chuah. I zeitik caan ah dah a chuah timi kha um lo. Zeitik paoh i a kan sehmi kha a si kho. Ti cun aa dangmi tu cu fikfa a nu le a pa tu aa dang. A nu le pa tu khan a nu nih sehmi lawng in a chuak. Iti cun mah fikfa ah khan Anopheles mosquito timi pawl mati vun chim in khin cun Mirang ca si tik ah khan fikfa khan a myusa tampi um. Mah a myusa nih khan mah Anopheles timi fikfa nih a kan seh si cun raifanh kha a phorh. Cun atu tuilun ṭohkui a chuahtu fikfa kha a dang si ve. I tuilun ṭohkui a chuahtu fikfa hi atu kanmah khuapi chung hin a ummi fikfa pawl hi an si. Khuapi chung kan ummi fikfa a ummi fikfa nih khan raifanh rungrul a chuah tuk lo. Natin a hlan i bia ka chim bantuk khan fikfa kha an miu an i sat ve cang. Mah tikah khan a hmaan dih te chim awk ṭha lo. Khuachung ummi fikfa zong nih khan raifanh a kan chuahpi khawh men. I kan thei dih kho lo. I mah kha cu research tuah ngangai hau. I zingchun zan kha cu aa dang lo. Ti pa e cun fikfa a nu le pa tu kha aa dang. E mah te kha cun fikfa kha atu kan timi kha a sang pipi kha zei bantuk dah si a niammi kha zei bantuk dah si timi kha a myusa um ko na ten ma kha kan overall in medical term in cu mosquito kan ti dih ko a zapi tein aa khat dih ko. Ke si cun mah vial lawng si rih seh. A dang te ka vun kal rih lai. Nazi pakhat lawng caan kan ngei i mah din i halnak deuh kha tam deuh kan vun tuah te lai ti nazi cheu te lawng kan kal cang lai. Mah din cun ai kan no. Chuak lai te ka til ti si kai vir ah hin a chuak a chuak tung lo. Mah kha kha ka lungre theih ngai mi si. Cun ka nau nizan hi ka chimmi nu kha zunsip ei a hmang hoi lama kha si din ding bu hi kha hon kan chim lo ti si. Ka nu zo hi a dih bak na thli ting kan i chimh hau. A thli ten chim lo cu hi an din dih ve sual la. Okay, ama ding nu kan i chim ta te lai maw? Mah din cun atu zawtnak kong kan chim lomi tam tuk rih i ti tlawmpal te bipu sipu kong ka rak chim ta rih lai. Bipu sipu hi zei in dah kan i chawnh ti si ahcun a tam deuh cu kan pum chung i a chuakmi a hang in kan i chawn. E a bia kan cil in kan i chawn, kan thlen in kan i chawn, e mah din cun minung i a chuakmi thi le hnai kan te lai cu te thi kan te lai kan hang. Pa si ahcun kan hang a chuakmi, nu si ahcun kan hang chuakmi khan kan i chawn. Zei bantuk nilan in dah kan i chawnh ti cun kan i tawnghthamnak in aa chawn kho. Ye bana bia keimah nih bipu ka ngei hnga ka thlen chuak i ka thlen chuakmi khan mi hi saupi ka tongh. Mah ka tongh ciami kha minung phat nih a rak tongh ve si ahcun aa chawn kho. I fawi tahlak tein cun aa chawn tinak si lo na tein khan zeidah hau ti si ahcun kan pum chungah hma te hna kan i ngeih ahcun i ralrin ngai hau. I mah i hma kan ngeihnak chungin khan a luh sual si ah khan cun ṭihnung a ngaimi kha si. I kan ngakchia lio kan ton tawnmi leng hna kan i cit, rawng hna kan i celh, ṭimbi hna kan i celh le kan i thui, ubaci hna kan i celh, kan i thui kan kok dih. Mai kan khuk te hna vun kawh ah cil chak ṭha te si cu mu. Kan cil phui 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 kan chak i he te kan i hnuai. Makha kan hawi le dang zong nih an rak kan chak cio ve. Tabo cu dam deuh seh ti duhnak kha zawnruahnak in a si ko nain makha ṭihnung tuk. Panabia mah kha kan hawile kha an cil te hna khan rungrul rak um selaw mah kan hma tein khan direct in a lut colh. Ti cun ka hin cun mino cu nan um ti lo nain nu le pa mino deuh zong um pa rih ko ti nu le pa sex zong in khan aa chawn khomi a si. Panabia kan i kiss kan i kiss tikah pakhat cil zong pakhat sin ah a lut kho mah tikah khan mah zong in khan aa chawn kho tawnmi kha si. Aa chawnh ning cu a simple tuk i mah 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 tining te khan aa chawnh ning si bipu kha. Sipu hi zeitindah aa chawnh ning ti si ahcun thi in aa chawnmi zawtnak si. I a tam deuh cu atu hi sipu hi tlawmpal lo cun a tlau te lai, bipu zong a tlau te lai. Zei ruang dah si cun atu kan ngakchia tete a chuakka tete khi an chuah le cangka tin nga myu set timi ka koi se khan bipu aa tel dih. Mah ti khan caan caan khat a phak cun bipu kha tlau te ding khi si. Nate tu hi kan ram hei rawk i ka koi se a chun kho lomi kan tam si cun caan caan khat a puang ṭhan te lai. Cun sipu timi cu thi in aa chawnmi zawtnak si kan ti tikah a bianabia ah si a hmangmi faw te hna, bing te hna aa chunmi kha a hawipa nih aa chunh, ka in aa chunh, mah dih in khan mah a siring kha aa lak i aa chunh. Makha i chawnhnak a fawi bik cemmi example si. Atu chan ah si kan i chunh tikah hohmanh nih siṭhim kha cuar ṭhan i hman um ti lo. Kan ngakchiat lio tiang ahcun mah siringpi kha tisa in tlawhtar tlawhtar in makhe chunh ṭhan si. Mah in khan tam tuk kan rak i chawn kho. Ti atu chan cun um ti lo. A thiang tuk cang. Single use kan ti ṭakha tawng lawng te si dih cang. I a thiang tuk cang. I a hlan ahcun atu kan ti bantuk khan siamah nih sichun ding kha a tlar in an ṭhu. Tisa tlok ka dak a khan siṭhim kha cia a vun lak pakhat a tuah a chun a dih in a phoih i an ṭawl i an chuan ṭhan. Mah in khan thiar saring pipi in khan rak i chunh si. I mah bantuk te hna in khan aa chawn. Cun a banabia sibawi caah cun operation khuaisaih khan khuaisaih khan kan lut. Sipu te hna a ngeimi kha an thi tam tuk a chuak. Makha kan kut te hna hma a um sual, kan i ah sual i kan tongh sual cu mah te hna khan a lut tawn. I sister te sibawi te hi sipu an ngei kho ngai. Khuikha nih a chiahmi tuna piu siamah hei ti te pawl kha an rian ruang ah khan si. I a tam deuh cun thi in aa chawnmi zawtnak si. Cun a hnu bik ah thi kan i ronh. Thi kan i ronh tikah a hlan ah thi kan i ronh tikah bipu sipu i check zong um lo. Ruahdap pi khan i ronh si. Na thi zei thi e thi, kei zong e thi ka si, thi herh tuk i ronh a dih ko. E, a hlan chan ahcun AIDS te hna kha rak theih si lo tikah khan check khawh vial cun check ve ko na te khan atu belte cun a safe tuk cang maw bipu sipu te hna i check dih nu a thiang ko ti lawng ah i ronh si cang. E, a sinh ṭan kha tampi aa thleng ve cang ko kan sining kha maw. E, a hlan cun mah thi te hna khan rak i ronh tikah khan thi ronhnak in AIDS si zong a sipu te hna zong a ngeimi kha tampi an um. Ti mah vial kha kan i chawnh ning siseh law Bipu hi ṭih a nung ngaimi te si. Zei ruang dah si ti si ahcun anih cu kan thi chungah kan pum chungah bipu a luh a si ahcun amah tein khan 85 ရာခိုင်နှုန်း cu a dam dih ṭhan. E a bianabia bipu a ngeimi minung pakhat kan um ṭi keimah kha bipu a ka chawnh. Bipu a ka chawnh i ka pum chung a lut i ka khuhkhan ah ṭhat ko si ahcun 85 ya khai hnung chung i kaa tel si ahcun ka pum chung in mah bipu kha a thiang. Lunglung a um lo a dam. Natein khan 15 ya khai hnung a tang. 15 a tang i mah ah khan tase le fai in kan ṭhen i mah panga hi cu a cei in an cei. An thin te hna phing bipu a lu khan an mit zong ai hre dih an thin zong a hrawh hna. Mah bantuk kha ngai ah khai hnung an i tel. A tangmi pahra te khi chronic carrier kan ti i an pum chungah bipu kha an thih tiang a nung. I mah caan saupi a nun tik ah khan zeidah a chuah ti si ahcun bipu nih a chuahmi cu thin a roter, thin a car. I kan ṭih bikmi cu thin cancer chuak. Ani cu caan saupi zei le khana hmanh a piah lo na tein khan ruah lo pin khan vuk te cancer aa thleng. Macun kan pawngkam i a ummi minung kha chawnh khawh tuk kha si hoi. Mah tikah khan ṭihnung ka tinak kha si. Kan eidin te pawl, i tonghtham te pawl kha fawi te hlak tuk in yin yin hni hni tuk in ti um hei ti te pawl kha a ṭha ko na te a ṭhat lonak zong kha tampi rak um ve hoi ma ti vun ruah khan cun mah le um ning cio tein um zong kha rak ṭha ve hoi. E, mah ruang khan ka chim hlan ah zei poah a ṭha dihmi um lo, a chia dihmi um lo, um thiam, kal thiam tu kha hau, ralrin thiam tu kha hau. Kan theih cang hnu khan cun i ralrin thiam kha hau. Ti e, mah bipu nih a chuahpimi cancer te hna kha thin cancer te hna vun chuah hnu khan cun a dam ti lo kha si ko. Cun bipu kan timi cu atu tiangah damh khawh rih lomi zawtnak si. A dam kho lo. Dam khawh lo kan ti tikah bipu kha thiang lak in si nih a damh kho lo. Bipu a rungrul a zornak si lawng a um. E, si, bipu ca i si kan din si ahcun bipu rungrul kha a karh ti lo in khan a zor a zor i caan caan khat a phak khan karh ti lo in khan kan ṭhing khawhmi kha si. Mah he aa khatmi cu atu i AIDS, HIV pawl kha bantuk pawl kha si ve. Si kan din peng ko si kan rungrul a karh ti lo i minung dam tein kan um kho ko. E mah kha aa khahnak pawl kha si. I bipu si kan din tikah chikkhat lawng din phung si lo, caan saupi din phung a si, ralring tein din hau ti. E, mah pawl kha bipu sipu kong he HIV kong he pehtlai in mah vial kha si selaw ti. Mah din cun anmah pawl he unau simi TB TB cu kan zapi kan theihmi ah kan thaw in kan i chawn, kan khuhnak kan i chawn. I a lakhana cu kan khuh, kan tak a lin tawn, cun rawl kan duh lo, kan der thluahmah. E mah pawl kha a tam TB i a lakhana tam bik pawl si. I TBC hi khoika paoh a thoh ngah ti fawi tein kan ngah. A men zong pek hau lo. I mah tikah hin zei a kan rel tawn lo. E, biaknak lei he pehtlai in cun Jesuh nih a khah me free tein a kan khamh i mi zei a kan rel lo bantuk khi si. E, khi a pin tuk lai na tein ka hei tahchunh bia mu. Free in kan ngahmi si tikah khan zei a kan rel lo. Banabia cement fakpi kha TBC hi minung pakhat nih tinghra in tingkul in din rak si selaw TBC hi voikhat hmanh zong hrelh in kan um lai lo. Atu cu free in Kawlram pumpi in i pek si tikah khan a dih zongah ka va lak ṭhan ko lai cu ta timi idea kha um. I mah idea ti kha ngeih lo hau timi kha nan pawngkam ah TBC dingmi hna an um si cun mah idea kha a si khawh chungin TBC timi cu nikhat te zong thla ngah lo timi kha a hau. I tinghra in in cawkter hna usih law nikhat te nan philh sual men ah tu ni ka din ding cu thong sawm nga men pei si cu dah nan va din ṭhan colh lai bantuk khi si. I fawi tahlak tein dam khawh a si ko na tein khan ṭih a nung taktak mi si ve fawn. Kan pum chungah TB nih a ṭhih lonak hmunhma a um lo ti awk khi si. A ṭhih dih, kan cuap a ṭhih, kan ril a ṭhih, kan poppy TB tiang um maw? Mah din cun kan kal zongah a va ṭhih kho, kan ruh tiangin a va ṭhih khawh. E mah tikah khan i ralrin ngaingai hau. I TB ca i i runvennak ding caah a biapi bikmi cu mask i ṭat kha si ko. Kan khuh tikah mi hmai ah khuh lo ding, Aho te va khuh len lo ding. Kan khuh si cun mask kan i ṭat lo cun kan nu le kha puan te zong khan thi i huh ko ding. Cun atu kan timi kan hnap kan khak hei ti te pawl kha mi nih tawnghthamnak ding hei ti te pawl ah chak lo ding. A si ko cun myawng te ama a langh lonak te ama mah te khan va tuah ding. Sikan ngei tein um khawh kha hau. Ti TB timi cu damh khawh tukmi a si natein ṭha tein si kan din lo si cun ṭih a nung taktakmi zawtnak a si ti. Mah vial lawng siseh law bipu sipu kong he pehtlai in TB kong he pehtlai in hal duhmi a um lai ma? Bipu sipu kong ahcun vei cutin ka kuai se i chunh hi zeitindah a ṭha bik si hnga maw? Cun kan i chun ko hnga nain kum thum kum li hna chun lo kan um tikah kum li kum nga hna a rau tuk maw? Voikhat chun ah zeitiang dah a khan khawh hnga? Okay, okay. Ka pa ṭha tuk. Sipu cu atu tiang ah kakuaise a um rih lo. Bipu cu atu kan ti bantuk khan ngakchia tete kha kakuaise kan chunh dih cang hna. Upa tu khu cu i chunh khawh ṭhan si. E, bipu kakuaise kan i chunh tikah voi thum chunh ni um, voi li chunh mi um. E, mah kan i chunh dih hnu in cun ka pa i chunh ṭhan hau ti lo. Kan nun chung a kan nguh cang. Te, mah khan cun a fiang ko men lai. Ah, ka pa a hau lo, thinphan a hau ti lo. Ah, naa chawn ti lai lo. Ai thaw ni cang si. Cunu cun hrial awk hna, eladin in hrial awk hna um ma? Ka pa ai thoknak le bia eladin in hrial awk ah cutin ka kuim awk ung zeitel zeitel um hnga maw? Bipu sipu cu ka pa hmasa bik ah ei le din in aa chawn lo. Cun tunai ah zei zeitindah aa chawnh tiah ka ka chim dih cang i vancung khua ah kai lio si ka pa. Okay. Oh eh. Bipu sipu timi cu kan pum chung i a hang. Bana bia rungrul kha kan pum chung um si cun kan takpum chung in a chuakmi any secretion kan ti a hang pawl in khan a chuak. I mah a hang pawl i tonghthamnak kan cil kari ma si lai, kan thlen ma si lai, cun kan zun kan ek tiang zong in khan a um. Natin bipu cu kan zun ek in aa chawn lo. E, a te yong a to ah e pu, i pu timi tu kha ek in aa chawnmi si. E, a dang kha cu kan pum chung i a chuakmi a hang khan aa chawn. E, a bana be pa kan si cun pa i kan hang. Mah zong khan aa chawn kho. Mah ti khan nu le pa umṭi zong in khan aa chawn kho ka tinak kha si. E cun sipu cu a tam deuh cun thi in aa chawnmi zawtnak si. Uh, Caan a um lo sual ah ka van i tenh ta ko lai. Kan hrom a lin pengmi kan hrom nih ti a duh lomi ti kan van din paoh i a tek a linmi kha zeicah dah si hnga? Oh, eh. Caan saupi kan vun i tlaih rih ko law. Caan saupi ma mati cun na um tawn. A saupi cang thla hnih ah a reng ti lo. Atu le tu a chuak lengmang maw? Ka thil ka ri cu chuak lo. A si lo, mah a fakmi kha a tlau pah tawn ma si lo cun ṭauh shauh in dah a fah? A caan ah cun a daih caan a um. A daih caan um ko te. Zing kan i i zing lei sang khualet lei deuh ko khin a linh a zul ma cun ti hrim a duh lo rawl tihang a lummi hei ti bantuk te hna a hua fawn lo nan ti phun hrim khi a si. Cun rawl cu ṭha tein na dolh khawh ko ti ko. Ka dolh ka dolh khawh ko. Ti ka din ti ka din paoh ahcun a lin a ka hriah. Okay. A fak. Ti na hak tawn ma? Ka hak chel zong um hak lo chel zong um. Eh eh ka no nga cang. Uh, rawl kan ei tikah maw kan pum chungah bana bia ti a luh khawh lo, rawl a luh khawh lo cun aa dangmi um. E a bana bia kan dolh tikah rawl a luh khawh lo si ka hin a tapmi a lawh ka hi a tapmi a lawh si cun upat hnu ahcun mah khakha dysphagia kan ti swallowing difficulty kan ti a samyu ya khat dolh a har timi kha si ko i a tam deuh cu mah khakha cancer he aa pehtlai tawn. Esophagus cancer kan ti lai ma pawpi cancer he aa pehtlai tawn. Cun ka nu atu na, na chim ning khan cun ti lawng a si tikah ti lawng cu balba pawl si kan ti. Ayung cu thazaang der a si tawn. Mah ayung cu thazaang der timi cu ka zawn kan hngawng in a chuakmi balba pawl si kan ti mah ruang khan si. I mah ayung cu thazaang a der tik ahcun kan aw zong aa thleng tawn. Kan aw te hna kha a kua deuh tawn silo cun a ṭhia deuh tawn ti khan um. I rawl kan dolh khawh lo tikah ti lawng ma si silo cun buh zong ma aa tel chih. Buh kan dolh tikah kan or ah aa hriat dihmi a tapmi lo ma hi ti te pawl khan aa dang tawn kanu maw. Atu nangmah na vun chim nain khan cun ayung cu thazaang der a lo deuh kanu maw. Hal ding um ti lai ma? Eh, sema le, pa le. Ka thi hi AB tiah rak i an ka tahmi khi si. Cu ayi paw ta khu khu phik khe do zei bantuk thi lawng khi na ronh khawh si. A ṭha bikmi cu a si ma atu chan ahcun AB lawng na ronh khawh tiah in chim ning law ma kha ṭha. O thi kha khoika paoh hlut khawh si. Khoika paoh nih A thi zong nih O thi kha kan ronh khawh. Natin atu ahcun ma kha a ṭha tuk ti lo. Thi he aa pehtlaimi reaction kan timi ka um tikah khan AB na si ahcun AB i ronh law ma kha ṭha bik te. A hauh sual ah ti bia kha si ko e te. Tlawmpal hal ka duh vemi cu fikfa khin a ṭialmi le zeihmah zong a nei lomi a nak nawnmi mah phun hi cu ke ka hmuh tawk a si. Le an chimmi ka theih balmi cu a nakmi hi cu mi seh zong ah khin zawtnak a um lem lo. A ṭialmi lawng hi zawtnak phurtu a si ti ka thei bal i kan inn ah khin a nakmi khi ingta in hung kai tawn i an seh zong ah khan nan zei puai hlah u zeihmanh an tin zawtnak a um lo tiah ka hei ti tawn hna. Le cuticun ka lih maw ka hei chim hna maw a hmaanmi ti ka thei ve lo. Le cucaah cun mah cucu zaangfah tein hal ka duh. Eh, ka pa a ṭha bikmi cu zei fikfa hmanh i sehter lo kha ṭha bik. Fikfa kha zawtnak a chuahpimi deuh lawng te si ko. Fikfa nih zawtnak a chuahpi lo ti kha cu um lo. E, atu kan ti bantuk khan Anopheles mosquito kan timi nih raifanh a chuah. Cun a dang Cucillin timi te pawl um rih raifanh dang nih khan fikfa dang nih khan tuilun ṭohkui ti hna an chuah. Cun fikfa nih a chuahpimi a dang zawtnak pawl a tampi rih. Mah caah khan fikfa nih seh cu a ṭhatnak zeihmanh um lo. I fikfa seh kha ṭih hlah u timi idea kha cu na rak chim te hna la lo. E, a hmaan lo. Fikfa seh cu a ṭha lo ti tu khan na rak chimhpiak hna lai. Kha ti si ahcun a dang ka vun kal ṭhan ta lai. Ka nu nih a kan halmi te kha chungtlik zawtnak kong te. Mah lak ahcun atu hi kutsi nan ding bal ma? Upa cu din hau ti lo nan ti ma? Nan ding pah ko te. Kutsi nan ding pah lengmang ve lai khuapi kan um bu zongah te. Kan eidin kha a thian dih lo caah khan kum khat voi khat te ma hei ti hrawng cu kutsi din lengmang ve hau. Mah ti khan atu kan chimmi kut in a chuakmi zawtnak pawl kha tampi aa ka koi khawh. E, makha cuting ka koina kha vun in chim bia. Chungtlik luak luak zawtnak pawl um tawn. Kan chung ah kan tlik tawn. E, zei bantuk in dah kan i chawnh ti si ahcun fecal oral route kan ti. Fecal timi cu nizan ah tlawmpal ka vun chim cang i I fecal kan timi cu kan ek kha si. Oral timi cu kan ka kha si. R-O-U-T root timi cu lancawng kha si. Kan ek kha kan ka a lut. Mah in khan kan chung kan tlik, kan paw fak. Makha kha si ko. Kha kan ek cu kan ei bal ṭun lo kan ti hnga. Nizan ah ka chim cang kha. Kan nu le kha rawlchuangmi kan pa le cheukhat zong ingtan kal le an i menh deuh rua lo, thiang tuk in ni ṭawl lo. Salo cun an tin sau deuh. Mah karlak te khan ek te kha tang ai. Mah in khan kan tongh. Mah in khan kan ek chung i ummi rungrul tete kha midang sinah an ei cio. I citani te hna kan toh tikah a hlan cun ah ni cu a thiam bak a kut bak a kan tauh piak hei ti te hna kha a thaw hlei lo ngandamnak ca zong a ṭha lo a si khawh cun a thianghlim tein tuahmi kha mah kha ṭha bik. Nubu pawl zong training nan tuah tik eidin nan tuah tikah zeitindah a thian bik lai e kan sam hna tla sual lai ma hei ti lukhuh te hna i khuh ka zawn te hna i tuah mask te hna i tat hei ti kha mah kha kha a hnu cun nan zulh thluahmah lai e khuapi banabia Rengkun te hna restaurant a nganmi kan kal tikah an i thianhhlimh ning le zoh dawh ning kha i cawn awk tlakmi kha cu i cawn thluahmah ding si e ngandamnak ca he aa pehtlaimi sa kan ti kha ti si cun kan ek kha kan ka ah lut i mah nih khan zawtnak a chuahpi i mah kha chungtlik zawtnak luakluak te pawl kha si ko i tunai ka chim bantukin kut te pawl kan i chawnh ning kha tawhai herh zawtnak kan theih men lai hlan lio cun a taw thak i ngakchia te tin aa kheuh lengmang mah aa kheuh lengmang mi kha a hramthok cu a nu kha si cu A nu kha a taw thak i rawlchuan pa khan tikhin aa kheuh. Makhan a lenglei in aa kheuh i a vui deuh lo sila a purh i thin aa kheuh. Mah pa khan rawl a vun tuah tikah khan mah in khan zapi tin a chuak. I a fate zong kha chuak. Mah tikah khan tlawmpal lo ah an nu nih ngaih tikah khan mah te kha an pa sin zong a pha an zapi te an taw thak dih. Hai herh a chuak dih. E atu chan ahcun a tlawm cang natein khua lei kan kal tikah a um rih ko. E makhakha cu takui tanshin yi kha si kan tin ṭha tein kan zohkhenh ma kan eidin ṭha tein kan zohkhenh ma mah pawl ah khan si ti. I mah di in cun fecal oral route kan ti na tein khan kan ngakchia tein kan theih pengmi cu tholung pawl kha kan eidin kha ohsawng te hna ṭha tein kan khuh lo cun tholung lawng si lo zeitin si tho o tho te tholung theng si lo tho pawl nih a va i fuh i ek inn in a rami mah pawl zong in khan ṭohsho in khan kan kut theng in a chuah lo zong ah khan tho pakhat te kha ingta va kal i ek lakah a va i fu mah te kha a rak ra ṭhan i kan rawl ah a fu kan cun direct in khan kan chung ah kan tlik khawh cang i mah kha a kal ning cang kha si Cun tunai ka nu nih a vun ka halmi typhoid zawtnak kha Sister Mary timi nih a rak chuah hmasatmi si ka nu. Sister Mary kha zeitindah um ti si ahcun Father sianginn khan rawl chuang si. Atu kan chim bantuk khan ka kha aa kheuh lengmang. Rawl a chuan piak pah hna khan aa kheuhnak ah khan mah a rungrul kha mah sianginn a kaimi brother pawl sin khan a chuak dih. E mah in khan an paw kha fak i typhoid te hna ti kha a chuahnak kha si. I hnit tiang te pawl a ṭhih khawh dih typhoid kan timi kha ti. Kha ti si ahcun kan chung a kan tlik, kan paw a fak, kan luak kan luak, kan tak a lin, mah pawl kha lekhana si. I mah leng in cun a dang a tampi um lo. Cun kan ek kan ek tikah kan ek ah hnapkhak aa tel. Cun ti in a kal hnga ti. Kan ek hi nikhat ah voi zeizat dah ek ding si ti nan ruah? Normal. Voi khat voi hnih. Nikhat ek ek lo hi zawtnak si tiah kan ruat lai maw? Nihnih tah ruat. Nithum ek ek lo tah ruat te. Okay. Eh, nili ninga kha cu a va tam deuh cang te. I amah a kal ning te hin minung pakhat hi nithum ah a ek voi khat a chuah cun normal si ko ti si. I a bana bia ek fer te pawl khan cun phundang kan ek te hna kan fer khan cun nithum ah voi khat kan ek kan ek khawh ko khan cun a za ko ti khi si. Nate nithum te hna va lonh cang khan cun makha kha constipation kan ti wancho yoga pawl kha si. Cun a cheu cu nikhat voikhat bowel habit timi cu a cinh kha si ve ko. Zingka kan thawhka kan ek kan e, kan thawhka kan e lengmang. Zan ek hmangmi nih zan ah kan e lengmang. E, kan ek a ṭem te kha kan taw zong nih theih ve ko. Amah caan te khan a chuak. Cun a cinh tuahter khawh si kan ti lai cu ti. Ma ti khan a kal i a kal khomi kha si ko. Ti si ahcun nithum ah voikhat kan kal cu normal si kan ti hnga. Nikhat ah voi zeizat kan kal ah khin dah chungtlik si ti kan ti khawh lai? Voi nga, voi thum, voi khat kal khi ta chungtlik si ma? Kha ti si cun voi khat na kalmi ba kha a kah bang i kap sulu ta. Treatment hlan ah bit zong cin dih te. Mah kha ta chungtlik si ma? A si ṭhiam ko. Ti. Cucun nikhat ah a pel tete in voi tampi kal zong kha chungtlik ṭhiamṭhiam si. Ti duhnak cu a voi zeizat thengtheng kha um lo. Natein ca ning in khan cun voi thumnak tam deuh a kal lai ti si. Macun a kal tikah ek aa tel fawn lai. Kan ṭhut tikah a pel tein kan kalmi kha chungtlik si lo. E, Hakholh in cun senten kan hei ti mu bantuk pawl kha senten cu si chungtlik si lo. Atu kan ti bantukin voikhat lawng a kal ko. Natein khan a kah bon a kapmi zong kha chungtlik ah chiah khawh si ṭhiam ko. Voikhat lawng si ko natein ti. Naite ah Palewa lei ah ngal eu zawtnak timi kha mah pawl kha chuak. I a hlan ahcun an chung a tlik hna, an mit a kuak dih, an der an der i an thi tawn. An der dih a ṭhia tete an i cang. Makha kha ngal eu zawtnak an rak ti tawn. Ti i chung a kan tlik tikah a tam bikmi cu rungrul ruang a si. Kan chung a kan tlik i a ṭha bikmi nilan cu ka vun chim colh ko lai ti dasa din kha ṭha bik. I Lai lei i chungtlik si cu Nobactin si. Nan zapi nan chim hlan in ka theih ko. Nan chungtlik le cangka te Nobactin din colh, Metro din colh makha kan i ot pengmi si. E, a hmaan ma ti cun rungrul ruang i kan chung nih a kan tlik khan cun mah si kan din khan kan dam tuk ko a hmaan ko. Natein khan a cheu chungtlik cu virus ruang zong ah chungtlik um cu. Kan eidin i palh ruang zong ah chungtlik um. Mah bantuk te pawl khan putase din hau lo. Putase a herh lo huaha i kan din lengmang si cun a herh caan i hman kan duh ti kan hmang kho ti lai lo. Kan pum kha kan hrawh cia dih cang. I a herh lo tuk ahcun hman lo ah ṭha ti. Chungtlik luakluak te hna i a ṭha bikmi treatment cu dasa si. Dasa kha a din khawh lo si ahcun drip in i thlaih khawh si. Putase zong chunh hau lo, a dang zeihmanh pek hau lo. E mah dasa bak kha si ko. I ngakchia pawl khi cu an cingcuai tam pah tawn. Dasa lung a ding duh lo min um ah bantuk khan cun drip in kan hei thlaih piak tawn hna. Upa kan si ko ah khan cun kan lung a fim ko si kan cun kan chung nih kan tlik cun dasa kan din hau. Cu balte dasa cu a almi si tikah kan thi hna a kai tuk sual cun ralring deuh in din hau. I thi zong kai ko i te chungtlik i dasa thawl hnih hrawng vun coh i ih ko thi kai tuk i bantuk zong kha a kaih lem lo i chinhching thiam hau tuaktan thiam hau i kan pum caah zeidah a hau timi kha ti. Cun Lai lei hi kan paw caan sau deuh a fah paohpaoh ah typhoid kan puh. I typhoid hi an uar tuk zei ruang dik si. Typhoid zawtnak le khana timi cu kan paw a fak, kan tak a lin. Kha ti. Pawfah kha typhoid si lo. Typhoid zawtnak timi cu kan paw a fak, kan tak a lin. Annih cu a thla thla in a kal. A bianabia tuni kan tak a lin, thaizing ah kan tak kha mah nakin a lin deuh. E bianabia hlei tete hi kan hmuh. Tuni ah mah dot khat te a kai cun thaizing ah mah nak khan kan tak a lin deuh. A kiptu mah nak khan a lin deuh. A kai chin lengmang. Mah bantuk pawl kha step ladder pattern fever kan ti mah bantuk khan an zaw. A paw zong a fak lai, a tak zong a lin chih lai, a caan zong a sau cang mah pawl tu kha typhoid zawtnak te si. Pawfah paoh kha typhoid si lo. E, caan saupi pawfak mi kha typhoid a ka ti hei ti typhoid rumro le tol tolbo rumro kha puh si tawn i a poi ngai te. I maka kha typhoid kha cu amah zawtnak te um. Pawfah paoh kha typhoid si lo. Mah te khan nan lung chung zong a tap selaw ti ka duh. I kan paw fahmi cu kan rilphin ruang zong a si kho, a dang a ruang tampi um. A ruang tampi ruangah kan paw fak khomi si ti. I chung kan chung nih kan tlik tikah dasa din hau timi idea ti kha pakhat te chimh kan duh hna. Dasa kan din khawh lo si cun drip thlaih a hau. Cun kan chung kan tlik lo nak dingah kan eidin thiang tein kan tuah a hau. Mah vialte i a biapi bikmi cu kan eidin kha tho nih a tlenh khawh lo nak ding caah thiang tein kan chiah a hau. Mah din cun eidin a tawlreltu kan nu le sia kan pa le sia chungkhar khar ah rianṭuan bik lutlai bik kha kut thiang tein i ṭawl lengmang hau. Nizan zongah zeitindah non communicable disease kan cawn zongah kut ṭawl a biapit ning kha ka chim cang kha. Atu zongah mah kut ṭawl nih khan tampi a khamh ṭhan. Te cumpi tlangrai te lawng khamh si loin chungtlik tiang te hna va khamh dih. I kan kut kha i ṭawl peng hau timi te kha maw. Kha ti si ahcun mah kong he pehtlai in hal kan duhmi um lai ma? Uh, okay. Uh, okay. Uh, a cheu cu mu ka pa makhakha zawtnak si lo in e atu bowel habit kan timi kha a cin ruangah khan si tawn. I makhakha a tam deuh cu upat hnu ah mati voi tam tuk kal ah khan cun ril ṭhat lo kha si, rilpi ṭhat lo deuh kha si tawn. I zawtnak a um tawn. I tuni ah a nem in kan kal thaizing kan ek ah kan fer mantuk te pawl khan cun ruah ding tampi um cang ka pa. I check up a hau ti duhnak si. Maw? Kain ka nu. Kei hal kan in duhmi kha typhoid kong kha si le voikhat ah Mandalay ah ka va kal le lungfim loin makhan ka um le sizung ah an ka chiah le sizung an ka chiahmi kha ka lung zong a fim hlei lo. Sibawipa nih a van ka kawl i ka zawtnak kha ah mah hi cu typhoid lei ah khan a ka puh cang. Rawl buhak ei hlah seh, mama ei seh, sanpiu ei seh ti le arsa mama kha an ka pek le kan thei lo le ka dam kho bak lo le lungfim lo kan ka um peng le sizung ah cun a hnu ah ei a thli ei mi na nei ko lai a ka ti a zeihmanh ka ei lo ka ti zong ah khan ani sanpiu arsa sanpiu an ka pekmi ah khan ka rak dam kho lo le a hnu zong ah hin arsa ei ṭhan zong hi ka ṭih ngai le hei ah hnu zong ah khin zeitin dek ril lei a va si caah khan si lai cu ka hika lei hi a vei lo le ka ṭha lo le arsa ei zong kha ka ngam pah lo lungfim lo i khati um kha ka hmang le cucaah khan se typhoid kong ah khan okay. an nei peng maw zeitindah a si ma hi typhoid nei mi cu a chuak pah tawn an ti le Eh, a tlau kho ma ti duh bia ma kana atu hi cun ka van dam cang ah. oh a kum oh a hnu caan sau cu utat si lawng te kha ka ei cah khan okay. caan sau cu a si lo ka van dam ṭhan ko. Eh, eh, Oh, eh. Siseh. Ei sut oh arsa ah khan Okay. usa chiat ah khin. Kan dam Lai ar cu ngah ko tik nu. A tho deuh i ti. Okay. Uh, pakhat te ti typhoid kan timi kha uyawng ngan pia tiah Kawl nih an ti i uyawng timi cu rilphin kha si. Rilphin zawtnak kha si i Laiholh in cun rilphin ti lawng kha za lo rilpan zawtnak kha si. Ni kan pum chungah luh tikah mihi kan ril a va si hna hnga tihin kan ril kha tikhin a va kal le mah pawl kha si. Annih cu kan pum chungah a lut a lut i kan ril pawng i a ummi lymph node kan timi chungah khan a hramthawk bik ah a va karh. Mah a karh dih in khan a ra kiar ṭhan i kan ril chungah khan a lut ṭhan. Mah kan ril kha nizan i a hlua pawl ka ti bantuk khan matete hin a hlua pawl a um. Mah a hlua te ah khan a hmasa bik ah maka a hlua te kha a ei. I ka zawn te khan hmunhma a khuar. Mah din khan a hnu ah ti khan a khuar ṭhan. A ei thluahmah, a ei thluahmah, a ei thluahmah i a hnu ah ril a pemh. I zei ruang ah dah typhoid in typhoid taktak a si ko ahcun zei ruang ah dah rawl nem te lawng ei u, rawl hak ei hlah u, sa zong ei hlah u kan tinak cu kan ril a pem lai, kan ril a cat lai ti ṭih ruang ah khan si. Arsa ruang ah si lo kanu. E, a me ta na ei zong ah na zual ko lai. E, e, lai ar zong aa sai lo, uhsa zong aa sai lo, a ta sa zong aa sai lo. I typhoid kan zawt lio ah khan cun a nemmi lawng ei ah a ṭha, a hakmi ei khawh si lo. Zei ruang dah si cun mah kan ril hi a pem si ahcun thih khawh si. Kan ril a pem kan theih lo si ahcun kan eimi kan rawl kha a leng ah chuah tikah khan kan paw kha septic a pianh dih i peritonitis kan ti mah in khan thih khawh si. I uyawng nganpia timi typhoid taktak a si ahcun ril a panmi zawtnak si tikah thih a fawite. A dang ril phin sawhsawh he aa khat lo. I natein khan typhoid a si tinak ding ah chekmi tampi a um. Atu i Hakha i kan i chekmi Widol test kan ti mah pawl khi medical kan kal taktak ning ahcun kan pommi a si ti lo. A si khawh cun kan thi ah mah typhoid rungrul kha zuat a hau, kan ek ah zuat a hau. Na zawtnak ni zeizat dah thla zeizat a si cang ti ṭha te i hal hnu ah zuat hnu lawng ah mihi cu typhoid a si ko tiah chim khawh a si. Zohnak in chim khawh si lo. Ultrasound zong in chim khawh si lo. I mah tikah khan typhoid kha puh tuk ding si lo. Mah lo cun ti Lai lei cu ka nu nih chimmi kha si. Arsa sampiu ka ei ah ka zual khun timi kha nangmah lawng na si lo ka nu an tampi. I ava ṭaih sai sual zong si lai, arsa aa ṭeh lomi zong a si kho mi si. Natin typhoid le arsa aa ṭeh lo timi kha a hmaan lo. Typhoid timi cu ril panmi zawtnak si tikah a hakmi tirawl tu kha aa ṭeh lo. Fungvei cuar te hna, sabuti te hna a hakmi sapherh te hna ei kha a ngah lo. Mah bantuk kan ei khan cu kan ril a pem sual khan cun thih khawh a si. Bati tu khan si maw? Na. Zei si. Kuchi kuch kuch kut kuchi kan timi kha thlali ah voikhat din khawh a si tiah an ti caah mu kei cu thei di si ti ka duhmi cu din khawh taktak a si ko ahcun thlali voikhat si ahcun ding dih ko hna si caah kum khat voi thum te si ko le mu kum khat voi khat lawng zong si loin kuchi din te hna cu a thianghlim ngai ko rua tin kei ruah ca khan zeitindah si hnga cucu kan dihlak tein thei ding ah ka siaherh ngai le. Ka pa kutsi hi thlali voikhat tinang thlaruk voikhat kan dinh tawn hna. Sianginn zongah ngakchia kha thlaruk voikhat kan dinh tawn hna i thlaruk voikhat a za ko. Cun atu kan ti bantukin mizapi kut kan ngei tinak si lo maw? Zei ralrin i din bia khi si. I cun kan ei din hna a thian ko thianghlim te kan um ko ca a hau tukmi khi a va si lo. I atu zawtnak kong kan chim tikah ṭihnung deuhmi tete ka vun in chimh hna tikah makha kha ṭih i din peng zong kha a hau hlei lo. Ralrin kha cu a ṭha. I ka pa nih a ti duhnak kha cu kan zapi tein ding kho usih law a ṭha tinak si. Idea kha cu a ṭhami si. Zei ruang ah dah siang ngakchia sianginn a kaimi ngakchia kha kan dinh peng hna ti si ahcun hmailei ah dam hna seh, ṭhawng hna seh, mingan pipi chuak hna seh, a fimthiammi chuak hna seh ti ruahchannak in khan si. I kannih zong mah zawtnak kha lunglung um hlah seh kan ti cun mah ka pa nih chimmi kha practice kan tuah khawh si cun auto in a tlau lai. I keimah Hakha kum chungah naite ah ka hmuhmi ti maka an ril chung bak ah hin kut kha tihin a khat dih. Mah bantuk minung cu pahnih an um. I khauhsui kan chuanmi khi mah khauhsui bantuk khi si. Pakan khat te hna chuak tawn. Mah bantuk zong cu kan um rih ko ti duhnak cu Hakha zongah minung pahnih bak an um e an dam cang ko lai tu cu si ṭha tein kan hei pe maw a chel caan ahcun makha kha kut kha kan hmuh khawhmi khi a hme kut kan ti tikah a hme tete zong um a ngan pipi zong um a ngan pipi kha tanlung kong kan ti kan ril a khan tikhin a ra ra i a donghnak cun kan ril te hna a pit operation tuah te hna a hau E Myaungmya sizung ka um lio ah operation an tuahmi hi zalung pakan khat dengmang bak an chuah. Kut lawng te si a rangmi pawl kha tiba khan lak si. E mah um tuk pawl zong cu a um kho rih ko timi kha maw e kan i filhhnawmh ruangah si ko a dang zeihmanh si lo. E mah ca khan thianghlim tein kan um ko ah khan cun ṭihnung tuk dingmi zawtnak pawl an si lo maw? E pek. Aw e. A ca tein ka van i ṭial le mu. Hemorrhoid ti si rua ka ti. Aw e. Hemorrhoid hi zeitin i thlop ah dah a ṭha bik ti si. Oh, okay. Hemorrhoid zong cu kan thei lo le van kan chim law law kun eh. Kan i lawm. Hemorrhoid cu dula leikhong kan timi kha si. Medical term in hemorrhoid kan ti a tam deuh cu Ka zawn te hi kan eknak kan tawkua a si. Kan tawkua in tihin kan ril te khan a va i peh tawn. Mah kan ril pawng i a rami khan thahri pawl an ra i mah ka zawn thahri tete kha tihin an puar. Mah pawl kha hemorrhoid kan ti. Hemorrhoid ah khan Kawl holh in kan chim cu a twin laih le a pin laih ti um. A chung lawng ah puarmi um. A cheu cu a leng tiangin a rak chuakmi um tawn. Dula laihkhawng kan timi kha. Makha kha a tam deuh cu kan ek nih a kan fer tikah khan kan ek kha heh te kan sen tikah khan hika zawn te aa hnor tikah khan ka ti kha a kek i thi a chuak. Mah ruangah khan kan ek kan ek tikah kan ek le thi aa ceuh tawn. I hemorrhoid timi leihkhawng pawl cu zeidah si ti cun kan ek kan ek dih in thi kha amah tein rak tla tawn. I thihring a si fawn. I banabia zu a dingmi te hna cu an ek an ek i an saing tui cu paoh an ek mi kha a nak in nak. Anih cu leihkhawng pawl cu maka zun kha a sen in a sen thihring bak a chuak. Ti i mah tikah khan a tam deuh cu kan ek nih a kan fer ruang ah a chuak tawn. Kan ek nih a kan fer ruang ah thi a chuak tawn ti bia mu. I mah kan thahri a puarmi kha cu a ruang tampi um. A ruang tampi um. Cun a leng i a chuakmi kha cu ka zawn hin laikhawng ngeimi zong nan um kho men. A leng ah a chuah tuk si ahcun a chel caan cun rawn zong hau tawn. I rawn hau tawn. Cun mah Banabia ti ka zawn kha kan tawka si i hika kan tawka zawn te in khan kan sahlei te kha ka te hin thin a leng a rak chuak. I makha a chel caan cun tihin kan rawn khawh ko. A chel caan ah cun mah a hleimi chuakmi kha aa rawn kho ti lo tihin a rak chuak beh. Makha kan tawka nih tin a reh tikah khan ka zawn vialte kha nak dih. Mah bantuk khan cun a yi paw bak in operation tuah hau. E ti i hemorrhoid timi management kan tuah tikah a hmasa bik ah ek i ferter lo hau. Ek fer lonak ding ahcun ti tampi din hau. Kan ei din ah a hmin ret aa telmi ti sik an hnah tampi ei hau. I makha a hmasa bik i thlopbul ning cang siseh law a pahnihnak ah sii din khawh si. Sii in thlopbul khawh si. Cun a pathumnak ah operation tuah hau. Kalay khawng a kan ahpiak a kan tanpiak timi pawl kha mah pawl kha si. Operation i tuah tikah a myusa tampi um. Hika zawn a twin laih te lawng um si ahcun maka zawn te kha hri tein vun kah i vun reh i mati khan vun chiah khawh si. I mah bantuk kha a twin laih pawl caah tuah khawh si. Mah bantuk a leng chuakmi pawl kha cu a zapi tein lancawng in khan shin nih ah piak dih si. I mati zong khan operation in tuah khawh si tawn i tunai ka vun chimmi a leng ah chuak cang i thi zong a kal kho ti lomi a dukmi pawl kha cu operation tuah hrimhrim hau. I mah bantuk khan cun a hmasa bik ah eidin kan i sum hau, ti tampi kan din hau. Kan chung kan nemter hau ti. Hello. Aa thei ko te. Kha a hmasa bik ah kan eidin ah ti tampi kan din hau. A hmin ret fiber aa telmi ti le rawl tampi kan ei hau. Mah din cun sii in ṭhing khawh si. I nauhsung sii a ngah lo cun operation tuah khawh si. I makhakha amah management a kal ning cang si. Ti sii bal te cu a te sa in mati mati din awk kha a ṭha lo. Nan lungpiang kho lai lo. Ma Cun atu hi minute nazi cheu mekhun halnak kan tuah lai kan ti na te khan a caan a vun kal deuh ko i kan i manh ko si cun minute 15 lawng tang natein tam deuh zong kan i hal hna lai. Nanmah lei in kan cawnmi theng si loin nan lung i a chuakmi paohpaoh atu hin tuni hin hliahcang fahnak kong thahri fahnak kong ka chim chih lai na te a caan a si kho hlei lo. i kan chim khawhmi chung si lo zongin a dang nan duhmi um si cun mah vialte kha mah duhmi paoh i hal khawhnak caan sang lai ti. Seh pan pe lo sen ning la ko zawtnak khi mi tampi nih kan tuar i keimah zong ko ka nei. Hihi ko hi zeitindah kan i thlopbul hnga i zeitindah kan i ralrin khawh hnga ti bantuk te kha chuah lonak ding zong kha kan duh i a ngei ciami zong zeitindah kan i runven lai timi te kha kan duh. Hello. Ko hi Hakha zong ah a tampi kan zapi ngot kan zapi te lem ah minung tampi nih kan ngeihmi zawtnak si. I ko zawtnak timi cu a biapi bik in kan thi chungah uric acid timi thi phunkhat te kha a tam tuk ruangah koh kha a chuak. I ma cucun a tam deuh cu koh le khana cu kan siapi in aa thawk. Kan ke kan siapi in aa thawk. Koh kan ti tikah kan kut te hna fakmi kha koh ti khawh si ko na tein khan koh cu a tam bik nga se ya khai nung cu kan siapi in aa thawk. Kan siapi kan ti tikah kehlei orhlei in a fak lo, hmunkhat te a fak. A van bia a fah si cun orhlei fah cun orhlei fak lai, kehlei fah cun kehlei fak lai. Voikhat fah ah a pahnih ning in a fak timi a um theng lo. Kaa khat te a fak. Mah dih in cun caan saupi a um cang a si ahcun a dang zong kan kut zong a fah chih dih tawn. Makha cu caan saupi a chuakmi kauh si tawn. I zei ruang dah chuah ti cun kan thi chungah uric acid a tam ruang a si ti. Uric acid a tamnak a ruang cu a ruang tampi um i ka pa detail in ka chim te lai lo i thlopbulnak kong tu kan chimh lai. Ya cun kan caah a ṭhahnem lo a chuahnak kha ti. I uric acid kauh Hakha si kan ding tawn i kauh si kan ti i phun li hrawng nan ṭuai ka theih ko. E an rak rat tikah kauh si ka ding an ti a kan piah tawn i tu shai te hna a dang te hna fah daihnak te pawl an cawhmi kha si. Mah kha kha kauh si si loin fah daih si lawng si tawn. Nan dinmi pawl kha e kauh si si loin fah daih si lawng si tawn ti. E cun a hmasa bik ah kauh cu kan ei din zong in a chuak, kan kal ṭhat lo ruang zong a chuak, kan thi ṭhat lo ruang zong ah a chuak. I a biapi bikmi in ei din ah kauh ah zeidah kan i sum lai timi kha um tawn. I mizapi nih kan lungpianmi ahcun vawlei cung vawlei tang cheuhlam ah ei a ummi eidin pawl kan hrial hau tiah kan ruah tawn. I a palh dih lo. A palh dih lo i pakhat hal kan duhmi hna cu mah pawl kan hrial cun zeidah kan ei lai? Ei ding um ti lo. Alu zong ei khawh si lo, khin chin ti zong ei ah zeihmanh kha vawlei kan cinmi lawng te si i kawpi a kung sang deuh kan cinmi lawng kan ei lai ti ngah fawn lo. Aa khat ṭhiamṭhiam ko, aa khan a khomi si tik a ti. Ti duhnak cu ei din kha um lo, kan hrial dingmi lawng te kha si tik a har ngai te. I tuni ah nan lungchung a tap seh ti ka duhmi cu koh a ngeimi kan si ahcun a hmasa bik ah a biapi bik in kan hrial dingmi eidin cu a chuyi si. I kan lungchung a um men lai lo. A chuyi kan ti tikah atu inn tang i nan chiahmi bu pawl zong khi aa tel dih. VV zong si lai, Sankhit zong si lai, Tanbu zong si lai, Shek zong si lai. Mah bantuk commercial i an zuarmi pawl a chuyi bu pawl kha mah pawl nih khan kauh a kaiter tuk ti si. Noh sung a chuakmi latest pawl si. Ti a hmasa bik ah mah a chuyi pawl kha a biapi bik ti si. Cun a pahnihnak ah zu, beer, wine mah pawl kha hrial hau. Cun a pathumnak ah sachungril. Sachungril kan ti tikah voksa ril lawng aa tel lo, a me ril lawng aa tel lo, ar ril tiang in aa tel. Kali sa kan ti tikah zu ril tiang in aa tel. Zu sa kan ei i a thin te pawl kan eimi zong kha sachungril si ṭhiamṭhiam. I mah tiang in khan aa tel dih. Mah pawl vialte kha hrial dih hau. Ti. Cun a hnu bik ah atu i eidin kan chimmi pawl kha a bianabia a cheu cu tui in ei kho lo. Tui ka ei ah ka hliah caang fak ka thahri fak timi an um. Mah pawl kha tui ei khawh lo cun tui hrial ding si ko. Cun alu ei khawh lo cun alu kha hrial ding si ko. Cun a bianabia ai thing vawlei tang ummi va si tik ti man tuk ti kan ei ah a fak ti si le mah pawl kha hrial ding si ko. I a biapi bik in a chuyi te pawl, zu le beer te pawl, mah pawl tu kha hrial khawh chung hrial. I a dang ei din tu kha cu kanmah nih a chin i zoh i hrial awk ṭhami kha hrial ti khan tuah hau. Cun Kausi ah hin phun hnih um. Phun hnih a um i Kausi kan ti tikah kan thi chung i uric acid a thlatu sii phun hnih um. I a hmasa bik ah allopurinol ti si. Cun Kha kauhsi cu mah phun hnih te lawng khi um. Allopurinol le febuxostat kan ti i mah phun hnih lawng khi um. Mah allopurinol khi nikhat ah zakua tha tiang din khawh si. Tlangkhat ah zakhat tha aa tel. I zakua tiang din khawh si. Mah tikah khan a man a fawi, din a fawi. Hakha a tam deuh cu kauh a ngeimi nih mah ti khan din chih lengmang tawn. A ṭha ma ti cun a ṭha ko, a men zong a fawi tikah natein khan side effect tampi a ngei. Side effect tampi ngei. I cun febuxostat kan timi hi cu thin ṭhat lo, kal ṭhat lo zong a din khawh si. Allopurinol timi cu kan kal a ṭhat lo cun din ngah lo. I limited te kha tampi um. I mah tikah khan keimah nih ka thim piak hna ahcun a tangta khi ka thim piak tawn hna. Natin zeidah aa khat hoi ti si ahcun mah a cung ta te hi kat khat thong kha si cun a tang ta hi kat khat thong riat si a men aa dang tuk. I allopurinol kha nikhat ah tlangruk kan din si ahcun kan si din ding tam tuk cang. I mah in khan tangka kan chei ko si cun kei cu a tang ta khi a lui ni in ka thim piak tawn hna. I mah le duh cio si ko, mah tu kha cu mah nih i thim ning, mah le chei ning cio si ko. Kan chei lo tuk a si ahcun simen a fawi deuh mi ting kan kal ko lai cu a cung ta zong kha a ṭhat a ṭha dih ṭhiamṭhiam. Zei khi dah a ṭha deuh, zei khi dah ṭha deuh lo ti kha um lo. Natin sibawi nih a cung ta khi cu din ngah bak lo ti si ahcun mah tu cu din lo ding. Ti side effect um caah khan si kong ha pehtlai in cun ka pa ko ha pehtlai in cun mah tiang vun si ko selaw ti. Hal na duh chap mi hna um ma? Ai, ka nu a hmaan. Ko hi a tam deuh cu pa zawtnak si nain nu zong a um ṭhiamṭhiam. Pa, pa zawtnak ti, sorry, pa zawtnak ti si lo. A tam deuh hi pa nih koh kan ngeih, nain nu zong a um ṭhiamṭhiam. Pa zawtnak cu si lo maw? Eh, si ma. Koh le kuak cu a sai lo, si ma. Amah zeilo ning a maw ca ning in. Vai si nizan vai ah thikai kong na hun kan chim ah khan a si lawng kha sale ei le din in ta zei kan hrial lai zei kan ei deuh lai. Cun a pahnihnak ah kihzawtnak a ngeimi an kut hna an ke hna a kih tikah an lu lei a kaimi hna molmokmi hna kan um. Cucaah cun mah cu kihzawtnak cu zeitindah kan i thlop lai? Pahnih te cu. Okay. Nizan ah kan chim lio ah khan thikai a chuahtertu kan chimmi a ruang vialte kha ngai ah khai hnung lawng si kan ti. Mah ah khan a almi ei, a tlor thaumi ei ti hna kha tel. Ti e cu mitkuh voi lo hei ti ti hna kha tel. E ei din ahcun saya a tam deuh cu thikai kan ngeih sun te i sum hau. A al tuk mi ei lo ding. Cun a tlor thau tuk mi ei lo ding. E nizan ah kan chim bang khan voksa ti te pawl a hang hei ti te pawl kha hrial hau. Ei din ahcun mah khakha biapi bik mi si sia. Hinti hin yue pawl in te. Hingti hing yut ahcun hrial a hau lo sia mah mah thingthei a ti yot kan ei ruangah kan thi kai timi cu a tlawm. Natein khan atu dangin ti hei ti te pawl zong ṭah hei ti te pawl kha cu a ṭha lo. E mah kha cu kan theih ko rua tiah ka ruah. Dr. Mu Thang nih a kan chimh lengmang ko khi zawngṭah cu ei ding si lo ti zong. E cun Kawl le cun zawngṭah he aa khatmi khi dangin ti khi si. E a ṭha lomi pawl si. E mah pawl kha hrial hau sia. Cun ta khi khi zawtnak ah zei bantuk kut ke a kikmi hna khi zeitindah i chop ning si lai? Oh, sia mah te cu a phit ka vun i harh ngai ding khi si. Sekhan zongah an rak i piah tikah nu a tam deuh khi kih zawtnak ka ngei timi an um. Puan khen i ei i mati an um sawhsawh zong khen a dam lo bantuk an lu zong khen i men ti khin an um i makhi khi medical lei in cun zei khi dah si hnga ti ruah ding khi um. E kan theih lomi zong a si kho men. I ma khi khi cu sia vun phit ding ah a har deuh. Okay. E, keimah ka ruahnak cun te sia thinhun lo tein mah bantuk a zawmi khi saikhaw ah ka rel pah hna. Ya ti sia cun lungput ṭhawn lo te hna zong ka ruahter. Banabia zawtnak pakhat khat a um ko ah khan cun mah bantuk in a zawmi khi kan hal tawn hna si cun mu sia na zei bik dah kan ti tiah cun ka khua sik te lawng kha si ko. Cun na tak lin ma tiah le a lin lo, taksa fak ma sile a fak lo. Cun na khuh ma tile a khuh lo, na zunzun ṭha ma tiah a ṭha dih fawn. Ka khua sik timi kha si. Ni chuak chabon cun exercise tuahter lo lo hmanh khi puan ṭha tein aih lo lo i mah hmanh khi a ṭha deuh lai tiah ka ruah. I ka ti duh pakhat zei ruang dah saikhaw lei ah ka tuah ti si ahcun ti lungput ṭhawn lo ah ka ruah. E, lungput vun ṭhawn ngai ko cun ka zawtnak hi zawtnak si lo te vun ti saikhaw in khin dam khawhmi tampi um. E cun a zaw ko mi khi a lungṭhawng tukmi cu a dammi tampi an um. E, minung hi kan saikhaw tampi um. E, zeitluk in dah mah bantuk kha a cu um ti cun COVID in khan aa thei tuk fawn. COVID kha a ṭih tukmi khan thi khun. E cun banabia a ngamh tukmi zong kha a cei min um ve ko na te a tam deuh cu a ka thi sual hnga ma covid ka zawt ahcun timi kha a thi mi an tam deuh. E saikhaw kha tampi aa sai timi kha ka vun na duh ning in kan phi kho men lai lo siam kha cu keimah ca zong ka vun i harh deuh. Eh ka hin chikat te ma. Okay. Uh. Oh, okay. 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 Uh, lephetnak kong kan vun chim cun tlawmpal te vun sau deuh lai. Uh, lephetnak kan ti tikah lephetnak hin a cianphin in phunli in kan ṭhen lai. Tui lephetnak um, a yipia lephetnak um, hnalung lephetnak um. Mah din cun mah vialte aa cawh dihmi zawtnak lephetnak um rih. Lephetnak kan timi cu a tam deuh cu hliahcang fah in aa thawkmi zawtnak si. Lephetnak kan ti tikah a hmasa bik ah hnalung lephetnak kha ka vun chim ta lai. Hnalung lephetnak kan timi cu zei in dah aa thawk ti si ahcun atu hi cun pitlang rai in kan zaw. A tam deuh cu nungak ka tete kha kum 14 kum 15 mah lio ah cun pitlang rai in a zaw lengmang mi nu kha i kan or a kan fahtertu rungrul kha Streptococcus timi rungrul si. Mah rungrul or fahtertu rungrul te kha a lut i annih cu kan hnalung chung i a va ummi tit phunkhat te kha a duh. Mah khakha a va ṭhuat chih. Kan or lawng khan tap lo kan hnalung kha a va ṭhuat chih. I mah ah khan kum hra in kum 15 karlak nu te kha a zaw, a or fak i a hnu ah a dam ṭhan ko. Mah ka zaw nih a zawt lio i a pum chung i a lutmi rungrul te nih khan a hnalung kha a va ṭhih. I nauṭhet kum sawm kum hra si lo cun kum 15 kum hra kan pawng piak si cun ka hin kum 20 a si lo ahcun kum 30 hrawng ti kum hra kum 15 kan pawng cun kum 20 a si lo cu a tam deuh cu kum 30 hrawng an si ah khan hnalung lephatna timi cu an thawchuah a ba an celh lo an hnalung a mawphoh mah bantuk pawl kha hnalung lephatna ti si. Annih cu hliahcang fa le khana zong um ko nain a biapi bikmi cu an hnalung kha va ṭhih. Hi mah bantuk pawl kha cu permanent si cang i an hnalung a suhshin pawl a rawh tik ah khan a zapi tein a dam kho dih ti lo. Mah ruangah khan cumpit tlangrai te zong kha zei rel loin kan um sual si ahcun kan i vanchiat si ahcun mah can kan phak tikah khan a kan ṭhih khawhmi si. E zei paoh kha fawi te hlak tein te a tlangrai ko cu ti hrawng zong khan um khawh kha si. Natein minung tampi ma ti khan an si lo. E mi vanchia kan te lai cu ti. Pathian zong hi puh dih awk Pathian khi ma kan hei puh hnga Pathian nih nang cu matihin rak zaw te ko amah nih zawtnak zong cu va ser dih hoi ti Pathian nih nang cu mi hi rak si ko ti a timi minung khin ma kan va si hnga ti khin le Pathian nih zeiruang dah keimah thengtheng a ka thim ti khi ra hoi hnga i aa seuh ngai te i mah bantuk nu pawl i a chuakmi lephetnak kha hnalung lephetnak an ti ti cun A pahnihnak ah tui lephennak le ayipia lephennak kan timi kha zeidah a tam u cu nu he aa pehtlaimi zawtnak si. Nu deuh nih an ngeih. Pa nih ayipia lephennak, tui lephennak timi ngeih kha a um kho ve ko natein a tlawm. I a tam deuh cu nu a si. I a lekhana tam deuh cu hliahcang a fak. I an i dang cio. I tui le phetnak le khan ah cu zeitin a rat si cun kumkhua upa deuh a chuak. Kum 40 cung ma. I lai lei i kauh ka ngei an timi khi a tam deuh cu le phetnak si dih tawn. I hliahcang a fah tikah anih cu keh lei zong orh lei zong a fak chih. I a tam deuh cu kut in a fak tawn. A fah tikah keh he orh he a fak i kan hliahcang hi a hmetnak tete um a ngannak um. A tam deuh cu a hmetnak tete hi a fak. I zinglei ah a fak deuh. Cun nikhua a vun lum deuh, kan cawlcangh deuh ah khan a dam deuh. A kih deuh ah a fak deuh fawn. Cun kan hliahcang tete hi a kan rengh dihmi, a phingmi te hna lo tawn. I mah bantuk kha tui le phetna i a lakhan ah tam deuh cu si. I makha pakhatnak. Cun tui le phetna cu kan pumpuluk in a ṭhih dih. Kan cuap zong a ṭhih. Cun kan thi lei zong a ṭhih. A dam tampi a ṭhihmi um. Makha tui le phetna ha pehtlai in tlawmpal te si selaw. Cun a yipia le phetna timi cu hliahcang fa in a ra ve ṭhiamṭhiam. Annih balte cu a fah tikah ka zong zong hi fak kho, ka hi fak kho. Khatlei le khatlei zong aa nge lo, a duhnak paoh in a fak. A hmemi zong aa tel, a nganmi zong aa tel. I mah ti khan an ra tawn. Mah dih in cun a pahnihnak ah zeihmanh zong tuah huaha loin khan kan phei hrawng ah a dukmi pipi kha a chuak lengmang. Kan i khawng fawn lo. Yam cu ka taksa cu a duk lengmang hnga ti khan thi hrulh bantuk pipi kha a chuak tawn. I a tam deuh cu kumkhua ngakchia mi nu banabia kum 16 in kum 20 kar hei ti hrawng khan a chuak tawn. Upat hnu zong ah chuakmi um ve ko. Ti mah ti khan an thi hrulhmi a dukmi chuak tawn. Mah din cun an kam tu le tu hma tawn. An kaa chung kha hma tu le tu a chuak tawn. Mah le khana zong cu a piah. Mah dih in cun nitlang lak kan kal tikah kan hmai a sen tawn. Mah a senmi kha ni cu a sen lawng si loin a thakmi bantukin a um tawn. I an hmai kha a lin a thakmi bantukin um tawn. Mah le khana pawl cu a piah. I mah kha a yipia le phetnak an ti. Thi i chek le lakhana kha ṭha tein zoh i thi i chek hnu lawng in khan ṭha tein theih khawhmi a si. Mah zawtnak pawl kha ṭih a nung ma ti si ahcun a yipia le phetnak hna cu ṭih a nung tuk. Zei ruang dah cun kal tiang a hrawh dih, cuap lei zong a hrawh dih, a zapi tein a hrawh khawh dihmi zawtnak si. E, ṭih a nung ngaite. Keimah pumpak in cun a yipia le phetnak cu ka ṭih ngaimi zawtnak si. E, cun a dam dih ma ti cu a dam dih fawn lo. Ṭhing khawhmi zawtnak cu sinatein khan kan pum chungah tam tuk a va ṭhih tawn. E, mah pawl kha theih a tawifian biknak in siseh law ti. Cun zan i mati kan thahri te hna fah, kan hliahcang te hna fahmi cu a ruang tampi um lai. E, atu ka chimmi leng in khan a dang hliahcang fah zawtnak cipawng hei ti te hna tampi um rih. Mah pawl kha aa pehtlai khomi si ti. Thitum sidin ngah hnga maw ti kha a van in halmi si pakhatnak. Cun a pahnihnak ah kawi lai lai timi nih kan pum caah rawl kan ei tikah a lummi maw ṭha deuh hnga a daimi cun a sami maw hiti pawl kha zei deuh khi dah rawl kan ei tikah kan pum caah khin a ṭha bikmi si hnga ti kha cun a helmi maw cun a hminmi ti pawl kha a van ti i mah pahnih te cu online okay. kaimi si kan i lawm. lawm. A hmasa bik ah nau pawi lio ah thitum si din ngah ma timi kha nau pawi lio ah lungwah din khawh a ngah lomi thitum si um. Mah bantuk pawl cu ACEI kan timi pawl kha nizan ka nu ka lei a ṭhumi a kan halmi repage a dinmi hei ti te pawl mah bantuk te pawl kha nau pawi lio ah din khawh a ngah bak lomi thitum si si. Kha nau kan pawi tikah kan thi a kai tuk ah kan dinmi si um tawn khi. Ei mah bantuk pawl kha cu nifedipine hei ti, labetalol hei ti, nau pawi lio i kan dinmi thitum si cu phundang te si. Mah ruangah cun nu pawl nih nau nan pawi tikah nan thi a kai sual, pre-eclampsia kan ti nan thi a kai si ahcun sibawi nih pekmi si lawng din a ṭha. E, a leng i kan dinmi stem lu faih te hna, e, a dang i kan din sawsawhmi te hna, em lawng hei ti te hna kha din ah a ngah lo ti si lo na te mah nak cha in khan sibawi nih pekmi si kha ding law ṭha deuh. Ti mati tu khan a tawifiannak in siseh law cun a pahnihnak ah rawl kan ei tikah a lum le a sa ti kha zeihmanh aa dannak um tiah ka ruat lo nutrition caah ahara caah cun a lum in kan ei si ah a sa in kan ei pek a kik in kan ei pek si ah pakhat simi cu a thianhlim tu kha a biapi deuh thianghlim tein kan ei khawhmi tu kha a biapi deuh a kih tuk thawng in kan pum caah ral a sermi kha a um tiak ruat lo tirawl lawng ka ti maw a bianabia ye khe chong hei ti te hna a kik tukmi kha cu phundang te mah pawl kha cu kan pum chungah va hrawh hnga cun thingthei kan ei tikah a helmi ma ṭha deuh a hminmi timi kha cu amah ning khan a kal ko i thingthei a hminmi zong a ṭha ko a helmi zong a ṭha ko natein khan bianabia a hminmi ah dat mah zat cu aa tel i a hmin hlan ah mah zat cu a um deuh timi kha cu a te saih tein kan theih khawh lo tikah vun phit dih awk a har ngai i thingthei paoh cu a hmin zongah a hel zongah a ṭha ko e timi tu khan vun si seh law ti. Cu zawtnak kong si loin an upa cang i 60 70 kan si cang hnu ah khin dam kan herh peng i kan thih tiang khi nikhat ah pum khat tete zong in vitamin khi zei bantuk vitamin khi dah kan din ah a ṭha hnga? Phun nih phun thum zong in kan chim lo cun si chu tuai chu ko te hna nei mi ca cun hi cu ṭha deuh lo ti bantuk nak um kho maw? Cucu khi kan thih hlan tiang nikhat ah pum khat tete in kan va din ding mi khi 70 cung hna kan van phak tikah khi pawl si khi na kan chim kho hnga maw? A hnulei deuh na halmi khan sia ka vun in phit lai i sichu nih din khawh lomi vitamin a um tawn i mah pawl kha cu sibawi nih kan in pekmi cung hna khan i hngat selaw ti ka duh. Sibawi nih mah hi cu sichu na ngeih caan a ding kho lo timi vitamin kha a um ko timi kha te hmakasa bik ah. Cun a pahnihnak ah sia vitamin kan din dingmi kha keimah ka duhnak ka idea si cun rawl kan ei khawh ko kan kaa thawt ko kan thazaang um ko si cun vitamin hi din hau lo. Maw i vitamin kan timi cu phihsuat sa bantuk khi si a biapi tukmi si lo. I rawl ṭha tein kan ei khawh ko a si ahcun kan thazaang zong um ko a si ahcun kan eimi tirawl tu kha a thaw nammi te a hara ummi te vitamin ummi te tu thazaang ṭha tein ei khawh tu kha ṭha deuh tiah ka ruah. I rawl a ei kho ti lomi kan pitar kan putar te hna khi vitamin a thlaih zong kan thlaih tawn hna a dinh zong kan dinh tawn hna mah bantuk pawl ah khan cun a tampi a um. I atu ah hin mah si hi ding in ti ning law cawngia piakmi ka lo lai mah ca khan a ṭha lo cia kan chimh te lai. Oh, eh. Ka siaherh ngai ca si kha cu kannih Laimi hi lakphak ti kan ding ngai i England te pawl khi lakphak ti an ding ve an ti American khi coffee deuh an ding an ti le ti lakphak ti hi zei kan din ah zeitindah thlum deuh lo ma kan din hnga zeitindah ding si law ṭhat cem hnga aw lakphak ti hi a dingmi hi a thong sang in kan sim men lai cu tu hi le mu le an chim lo ca si rua tin ka ruah le zeiti deuh in dah ding si law ṭhat hnga lakphak ti ti kha kan zapi ca Ka pa keimah hi nikhat ah lakphak ti hrai khat ka ding. Hrai khat ka ding i a chel caan ah hrai hnih zong ka ding i lakphak hi keimah favorite pakhat si. Ka duh ngaingai. I kei cu a thlummi kha ka duh deuh fawn a ṭhusannak cu. I Kan zapi ting kan theih dih ko lakphak kan din tikah zeidah kan paih zeidah kan cawh timi kha cawhnuk kha keukhatnak tam deuh pi kan cawh cu. Cun cini kha laphesa zu ning khan a tlawm bik keu thum hrawng kan cawh. A dang kan cawh chihmi si. Mah i a thlum tukmi kha vun tuak usih law mah khakha a ṭha lo ngaimi khi si. Kan din lo ahcun a ṭha bikmi si. Cun ka pa nih a chimmi lakphak leng in khan zeidah kan din ti cun happy si ah monkey si ah premier si ah mah kha kan ding. Mah kha 3 in 1 instant coffee kan dinmi leng in khan cawhnuk cini kan i bet rih. I naite khual kan tlawn ah tiphul zong ah ka timi hna cu ṭhu ṭhu chia chia in Hakha i khual ka tlawnnak ah tiphul le ruan kha sichu le thikai a ngeimi an tam tuk. I tiphul zong ah ka capo mi hna cu hlanlio lo nan kal ah zingka thaithawh nan chuang i rawl nan ei ta lo nan kal i a dih ko nan thazaang zong um ko. Atu cu lo nan kal lai ah mangki nan ding ta i pawnghmuh kha nan ding i nan kal i nan tha zong um hlei lo. Mah lengah sichu zong nan ngei, thikai zong nan ngei, nan dam hlei lo. Zeidah ṭhathnemnak um? Kan ṭhancho dan kha a ṭha lo timi kha a chimh zong ka hei chimh hna i A ṭhu ṭhu chia chia in khan hranhring si zongah an rak zoh sual cu a kan sik sual. Tiphul si zongah ruan si zongah ka sik tawn hna. Lakphak nan ding tuk, nikhat a voi thum te hna an ding cu, voi hnih te hna an ding. I ma cu a ṭha lo ti kan theih ko mi kha kan tuah lengmang cun a kan lem. I maka kha a si khawh ahcun kan theih ko a ṭha lo ti kan theih ko mi cu i sum a hau, sikan ngaih hau i din lo kha cu a ṭha bik mi si. I kan din khawh lo tuk a si ahcun atu kan tuah bantukin khan hrai khat te zong kha a tan a tan tein din ko, a tlawm deuh tein din. Mati tu khan practice tuah khawh cun a ṭha lai tiah ka ruah. Kha a rau lai lo kei cu pingneti hnuhnun timi khi a ṭatsa saba thi kai maw timi. Ah, chema tu cu kan phi kho la. Eh eh. Kan i lawm tuk hringhran ni hnih chung tlamtling te le lunglawm tein thanuam tein kan nu le kan pa kan i tel. Cawnpiaktu kan sibawi le kan siamah cungah kan i lawm tuk. An caan sunglawi tukmi an kan hrawmh caah kan i lawm tuk. Bawipa nih thlawchuah hna seh law pehzulh in an nunnak hmang ko hna seh ti kha kannih kan thlacamnak le kan i lawmhnak a si. Atu hi inn tangah mino nih an kan hngah dih cang caah khan vai nan biahal awk tampi kha kan van phihnak si le zanlei tlai tuk i an ṭin ding kha nu le pa nih kan duhpiak hna lo caah zeiti ṭha kum voi tu ah kan nu le ṭhihruainak an kan tuah ṭhan lai i atu nak tuan zong in zinglei hna pakuan kan thok lai zanlei pali tiang hei ti bantuk hna kha kal khawh kan i zuam te hna la nan zapi te cungah kan i lawm tuk kan kan sibawi Dr. A Cung le siamah Siang Siang cung zongah kan i lawm tuk kan donghnak kha keimah nih thla ka cam ko la mu cun kan i ṭhen hna lai. A kan daw vel a kan ngaihtu kan Pathian ni hnih chung tinṭan kan tuahnak ah kan in khawh lo dingmi harsatnak le lungretheihnak vialte chungin na kan huhphenh na kan kilven caah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Tuchun caan ah kan theihmi le kan ngeihmi vialte hna hi pumpak pakhat cio kan caah kan innchungkhur khar caah kan sang le kan veng kan Khrihfabu caah a ṭhahnem santlaimi a si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiah thla kan cam. Caan pek in timhtuahnak nganpi he a kan cawnpiaktu Siamah Siang Siang siseh, Dr. A Cung siseh, nangmah nih pehzulh in thlaw chuah hna law kan ram le kan miphun nih damnak chungah kan luh khawh nakhnga an nunnak he pehzulh in thlaw kan chuahpiak ko hna. Na kan dawt caah Bawipa kan i lawm tuk. Kum voi caan zongah lunglawm tein kan i ton khawh ṭhan nakhnga thla kan cam. Pakhat cio kan nunnak kan kilveng ko sawh. Na Fapa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Kha zanlei ṭha dih u law.